Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin, sayyidin nabiyyil mab'usan, wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal iman. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dzikrillah. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Wa lan yu'akhirallahu nafsan iza jaa ajaluha. Wallahu khabirum bima ta'malun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa amalin la yurfa', wa du'ain la yusma', wa qalbin la yakhsha', wa nafsin la tushba', wa 'ainin la tadma', bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nyang geutanyoe muliakan, ureuëng syik geutanyoe, gurée geutanyoe, gurée di dunia, dan insya Allah gurée óh watée lheueh meuninggai teuh, artinya geutanyoe aman di alam barzakh dengan ilmu-ilmunya beliau. Dan musyafiq geutanyoe singoh bak uroe kiamat, yaitu pimpinan keumasjidan Abu Raja Inong Syik Keumasjidan, dan juga segenap para alim ulama, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis-majelis taklim nyang na inoe di Balohan ataupun nyang na di Kota Sabang secara menyeluruh, tameudoa bak Allah. Semoga Allah selalu saja memberikan yang terbaik kepada gurée-gurée geutanyoe, artinya terbaik dalam setiap keputusan. Beumudah segala urusan, beuneupeusehat badan, dan beuneupeusehat keadaan, karena geutanyoe membutuhkan para gurée-gurée agama, apalagi masa uroe nyoe nyang memang geutanyoe tamudeb dalam sangketa. Udeb dalam sangketa kehidupan. Hari ini telah terlalu banyak kejanggalan-kejanggalan dalam kehidupan geutanyoe manusia. Sampai-sampai begitu banyak catatan tulisan bagi orang-orang yang menulis. Kalau seandainya kita mau mengambil pelajaran, sungguh sangat bermanfaat untuk kehidupan. Mantong na gurée, mantong na para alim ulama. Meuri hina geutanyoe uroe nyoe dalam dunia nyoe. Bayangkan meunyoe gurée nyan hana neupeuna lé lé Allah dalam dunia. Maka, dalam watée nyang sangat singkat nyoe, lôn ingin mengajak pribadi lôn dan ingin mengajak para ureuëng syik semuanya, artinya ayah dan bunda sekalian, para pemuda dan remaja semuanya. Mari, selama masih ada orang-orang yang dipilih oleh Allah, neukeubah sajan geutanyoe, geutanyoe syukuri nikmat Allah dengan cara lé geutanyoe tajak cok iéleumé ataupun tajak deungoe. Adak pih han tem jeuet, tetapi paling tidak geutanyoe sudah berusaha untuk jeuet. Ureuëng seumeubeuet muda dan tuha, dalam pandangan agama, orang itu adalah dimuliakan oleh Allah. Dan óh watée neupeugah ulama, nyan bék salah pengertian bak geutanyoe ureuëng awam. Arti ulama, orang yang diberikan ilmu agama, tidak pandang berapa usianya. Dan mandum geutanyoe, nyoe geutanyoe sebenarnya ulama untuk pribadi geutanyoe. Lé mak nyan adalah ustazah bagi aneuk. Lé ayah adalah ustaz bagi ahli keluarga. Artinya, geutanyoe wajéb tasampaikan apa saja nyang ka geutanyoe teupeue. Karena nyang geukheun ulama, ureuëng nyang teupeue iéleumé agama dan lheueh neuteupeue neuamalkan lagée nyang neuteupeue meunurot agama. Maka dalam hal nyoe, dalam keuseumpatan nyoe, mari saban-saban geutanyoe nyang na disinoe, khususnya di Kota Balohan, nyang ka taringankan langkah peurasaan untuk tameuriahkan keulahiran Baginda Nabi Muhammad deungon tema geutanyoe malam nyoe tapeugét peungajian. Mungkin meunyoe hana judul, artinya hana tema nyang diberikan lé panitia, tacok sesuai dengan momen nyang ka na. Memperingati Maulidan Nabi, berarti kita ingin membicarakan dan menindaklanjuti setelah kita dengarkan. Bagaimanakah kita mesti bersikap untuk benar kita ini menjadi pengikut Nabi Muhammad yang setia dengan Rasulullah, yang setia dengan Allah, yang setia dengan amanah nyang ka neukeubah lé Allah nyang na dalam dunia. Maka sigohlom tapeugah haba, dalam hadis qudsi, Allah neupeugah bak Nabi Muhammad, neupeuturi geutanyoe nyang tinggai dalam dunia nyoe, bék hana tateusoe-soe droe. Mak, kakak-kakak banmandum, abang-abang sekalian dan para tamu undangan, kenalilah dirimu. Tak usah orang lain memperkenalkan siapa dirimu. Artinya, sebenarnya kita mesti tahu dengan kepribadian kita, siapa kita yang sebenarnya dalam dunia ini. Yang jelas kita makhluk Allah, nyoe hana pakat meudawa. Nyang peureulée geutanyoe pertanyakan, untuk apa, apa hikmahnya Allah menciptakan geutanyoe neukeubah dalam dunia nyoe? Dan dalam dunia nyoe juga na saboh golongan ureuëng nyang sama keunong peurintah, keunong larangan lagée geutanyoe, yaitu golongan jin nyang mereka kadang leubeh duluan diciptakan daripada geutanyoe. Meunyoe tatanyong keupeue geupeuna geutanyoe dalam dunia nyoe lé Allah, dan bék salah tajaweueb. Bék tajak peugah geupeuduek tanyoe lam dunia nyoe geuyue ibadat keu Allah. Karena na ayat Al-Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku ciptakan jin dan manusia dalam dunia nyan kecuali untuk beribadah. Meunyoe lagée nyan taboh makna lagée-lagée hi Allah geupeureulée that keu geutanyoe. Padahai sigohlom na geutanyoe Allah sudah pasti beli Allah itu adalah Tuhan yang sah, Tuhan yang menciptakan segala sesuatu yang ada, baik yang tiada dan apa yang akan diadakan ataupun yang telah ditiadakan. Allah Taala itu satu. Man peue cit nibak taboh makna, "Illa liya'budun." Semoga kamu itu setelah terlahirkan ke dunia, lheueh lôn peulahé gata u dunia, gata tatem ibadat, neupeugah lé Allah. Moga saja kalian semuanya mau beribadah. Artinya mau menyembah lôn. Sabab taseumah hana taseumah Allah, tetap pada Allah. Nyan ata ka pasti buku hikmah yang pertama. Hikmah yang kedua, Allah Taala na neupeugah dalam Al-Quran, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Wahai para malaikat, ketahuilah, Aku akan menciptakan khalifah di muka dunia. Yakni yang dimaksud Nabi Adam. Peue makna khalifah? Penjaga amanah yang neuamanah oleh Allah. Dan geutanyoe nyoe beutatusoe-soe, geutanyoe nyoe cucoe Nabi Adam. Tanyoe nyoe adalah cucoe daripada Siti Hawa. Kita ini golongan manusia. Nenek moyang geutanyoe Nabi Adam. Nek tu geutanyoe Siti Hawa. Kedua-duanya adalah makhluk sorga, bukan makhluk dunia. Tanyoe lahé di dunia. Nabi Adam dan Siti Hawa dicipta lé Allah awal mula di dalam surga. Yang pertama, geutanyoe payah taingat, tanyoe nyoe dasar darah sorga. Kita terlahirkan dari surga. Artinya, nek geutanyoe dasarnya dari surga. Dan Allah neupeurintahkan geutanyoe jangan pulang ke neraka. Carilah jalanmu. Semoga kalian selamat sampai dengan tempat yang telah kalian cita-citakan. Teumpat nyang ka lôn piléh, neupeugah lé Allah. Woe gata, hai hamba, bak teumpat nyang awai mula gata na idéh. Awai gata na, óh watée lôn peuna bak saboh masa. Artinya, kembalilah geutanyoe ke syurga. Kiban cara tawoe dalam syurga? Le cara. Le cara, ayah. Nyang ka teuntée cara ataupun wasilah ataupun kaifiat pulang ke syurga. Ikutilah rambu-rambu aturan, semoga kalian selamat. Ikuti jalur nyang ka na, lagée jalan nyan cit, nyang jalan ikeue geutanyoe, na garéh putéh, na blah noe blah déh, na rot wie, na rot uneuen. Silahkan berjalan, di mana ada lampu merah, maka berhentilah, supaya kamu bisa selamat dalam perjalanan. Bék talewati lampu mirah, bék taterobos lampu mirah. Takot-takot na moto lewat, karena bak gob ijo, bak tanyoe mirah. Ipeubuet geutanyoe teungku meutuah, rôh darah payah tamita ubat. Artinya apa? Ikutilah jalur. Ikutilah rambu-rambu yang telah Allah Ta'ala jadikan sebagai alamat supaya kalian selamat bisa sampai ke surga. Berjalan secara pelan-pelan. Nyoe geutanyoe nyoe mak berjalan kaki, tempat kita bukan di sini. Kita adalah makhluk surga. Teumpat geutanyoe kon inoe, inoe lé geutanyoe kon tamulai. Gampông dasar teujiôh teumpat dalam syurga. Maka pulanglah. Beubagah-bagah geutanyoe tawoe u rumoh, karena nyoe kon rumoh geutanyoe. Di sini kita hanya sementara. Singgah sesaat. Allah Ta'ala neukeubah tanyoe inoe siat. Keupeue tujuan neukeubah inoe? Nyoe juga na hikmah jih. Meunyoe tapeugah mandum han lheueh. Nyang jelas, malam nyoe tapeugah, ubé akhé tapeugah. Dan lôn ci peugah bak ureuëng droen nyang item muphom lôn. Dan juga awaknyan lôn peugah beumuphom droen. Dan tameupeugah-peugah haba malam nyoe, ukuran geutanyoe tatu'oh kiban masalah. Bék tapubrat, bék tapupayah. Artinya mudahkan dalam urusan agama. Nabi ka lheueh berpesan, "Yassir wala tu'assir." Islam ini agama termudah yang pernah ada dan yang telah diadakan, yang telah diciptakan. Islam bukan untuk kepayahan. Islam ada adalah untuk keselamatan, dan Islam itu serba dengan kemudahan. Man kiban cara tawoe, "Rabbana zalamna anfusana," lagée nyang ka geupeugah-peugah lé gurée keunoe. Akui bah, kita ini makhluk yang lemah. "Rabbana zalamna," ya Allah, kamoe nyoe salah. Tanyoe lakoe peugah, "Ya Allah, lôn ka salah. Aneuk peurumoh lôn hana lôn peurunoe agama Droen, ya Allah, lôn zalém. Saya menyiksa diri lôn, ya Allah, lôn siksa amanah Droen bak lôn." Allah geucipta geutanyoe dan Allah geucipta agama geubri keupada geutanyoe. Han tatem jaga amanah agama, maka kita zalim. Na tanggong jaweueb geutanyoe maséng-maséng. Lé lakoe geupeugah bak Allah, ka geukeubah, ka geukeubah amanah Allah. Hana geupeurunoe tanyoe peurumoh beutatu'oh kiban woe syeuruga. Tugaih lakoe puwoe peurumoh dalam syeuruga. Tugaih lakoe puwoe aneuk dalam syeuruga. Tugaih peurumoh peuingat lakoe supaya lé lakoe binoe serta ahli keluarga kita sampai kepada syurga. Bagaimana caranya? Kalau kita telah mengakui kita ini telah zalim terhadap agama Allah, zalim dengan hukum, Allah meu'en seumayang geutanyoe, geutanyoe hana seumayang. Allah geujak jok aneuk bak peuet, geutanyoe tajok aneuk tamé ho laén. Allah Taala han geubri peulalé droe deungon dunia kita hari ini sudah sangat jauh ingin memiliki dunia, maka ini adalah salah. Sigohlom jiôh tapeugah, bék sagai-sagai syedara meutuwah. Droeneuh neulingkeue gampông, neulingkeue laôt, neubeudôh dari gampông. Nyoe geutanyoe nyoe inoe Sabang, di kota Balohan, seluruh Sabang. Nyang na di sinoe nyang ka duek geutanyoe dalam pulo Sabang nyoe, tidak ada penduduk asli di sini, semuanya pendatang. Dari nek-nek geutanyoe baroe jih geujak keunoe geujak mula lawang. Geutanyoe tadeungoe sejarah. Akhirnya hutan belantara yang memang uteuen 100%. Hana soe duek di Sabang nyoe baroe jih, keucuali hantu laôt. Tapi cok hantu taduek geutanyoe, bék tagantoe geutanyoe jeuet hantu. Bék tapicrok jih tayue woe keudeh langét, tabeudôh tanyoe taduek di darat, tanyoe bermasalah. Nyang taneuk peugah, tanyoe nyoe ureuëng hijrah, ma. Bang, tanyoe tajak keunoe tajak hijrah. Dikarenakan na tadeungoe-deungoe, na tasimak-simak, na ureuëng peugah-peugah. Lagée nyan geutanyoe baroe jih geujak keunoe peubuet geuh, geujak mita keuhidupan. Nyang peurtama, ureuëng minah keunoe baroe jih tujuan geujak peuseulamat droe, geupeuseulamat keuluwarga daripada keuhancuran bak masa diprang lé Beulanda baroe jih, geujak jih keunoe kareuna geupeuseulamat agama. Geuteumeubeuet inoe bacut-bacut, geumeusob bak ureuëng kafé, geumeusob bak Jepang. Dari awai-awai baroe jih, kita datang ke sini bukan untuk Sabang nyoe. Geutanyoe tajak duek keunoe u Sabang nyang tujuan geutanyoe taneuk woe keudeh. Bék tuwoe. Bék sama ngon awak nyoe jak. Nyoe ureuëng droe kon mulée. Na ureuëng mirah ôk. Kon meubuet jih na jak keunoe ngon paspor. Lam kawan nyoe ka tadeungoe peugah droe. Ah, ureuëng droe, awak luwa nanggroe keuh? Keuh. Eh, Kuman Tanjong, Bung, eh? Kuman Tanjong, oleh nyan, pat lom, Krueng Manéh, pat lom, di Garot, Padang Tiji, Paya Bili. Tabeudôh tajak keunoe dari Alue Bili, tajak keunoe dari Aceh Selatan. Artinya geutanyoe nyoe penduduk nyang dasar geutanyoe nyoe taminah keunoe tajak mita keuhidupan, that mangat tawoe dalam syeuruga. Maka ketahuilah tugas geutanyoe nyang sebenarnya. Sawa geutanyoe nyoe. Allah neupeugah, "Man amara bil ma'ruf," dalam hadis kudusi, "wa naha 'anil munkar, fahuwa khalifah." Khalifatullah, wa khalifatu Rasulillah, wa khalifatu kitabillah. Manusia yang seyogianya kita ini adalah penjaga apa yang diamanahkan oleh Allah. Siapa sebenarnya khalifah? Nyoe geutanyoe nyoe penjaga meunyoe tatem. Meunyoe tatem jaga agama, tajaga amanah, tajaga nyang geuyue lé Allah, nyang geuyue lé Rasulullah, tatem jaga nyang geuyue, nyang geupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, maka sahlah Allah meulantik geutanyoe dan geutanyoe hana taubah janji. Dan kita ini adalah khalifah yang sebenarnya. Soe khalifah lam dunia nyoe? Nyoe uroe nyoe sabab lôn peugah tanyoe bukan? Nyoe kamoe peugah khalifah. Kamoe peugah khilafah. Ho nyang tanyong khilafah, khilafah, khilafah nyang tabaca khalifah, khalifah, khalifah tadi. Soe ilée khalifah yang sebenarnya? Siapkah kita untuk memposisikan diri pada orang yang menyeru pada amar ma'ruf nahi mungkar? Maka kamulah khalifah Allah. Kamulah khalifah Rasulillah. Kamulah khalifah, artinya penjaga nyang neuamanah lé Allah, nyang geuamanah lé Rasulillah. Peue teuma amanah Allah? Amar ma'ruf nahi mungkar. Peue teuma amanah Rasulullah? Sampaikan kebenaran, cegah yang namanya kejahatan. Apa itu khalifah daripada kitabullah? Kita menjaga rambu-rambu yang telah diciptakan oleh Allah Taala dalam syurga. Al-Quran adalah buku pedoman. Oh, nyoe tanyoe woe dalam syurga. Na jalan nyang ka lheueh geupeuna lé Nabi Adam. Nabi Adam neuteubiet dari syurga, geuteupeue sigoe droe ka na u dunia. Geutanyong bak Allah watée nyan, "Ya Allah, kon ka bosan lôn, lôn tinggai dalam dunia nyoe, ya Allah. Tetapi neutulông lôn, ya Allah. Bagaimana caranya aku pulang ke syurga, ya Allah? Holot lôn woe, ngat trok lôn dalam teumpat droe, ya Allah. Karena teumpat nyang lôn teupeue sebenarnya adalah syurga. Syurga lebih indah daripada dunia beserta isinya." Bék teulena geutanyoe dengan pemandangan nyang na bak geutanyoe. Bék teulena geutanyoe deungon peue teuma nyang tanyoe miliki uroe nyoe. Karena dunia nyoe hanya sementara. Syurga, benda-benda yang ada dalam syurga lebih indah daripada benda yang na dalam dunia. Mencintai dunia, kesalahan. Mencintai dunia, kehancuran. Siapa bilang? Rasulullah yang mengatakan, "Hubbud dunya ra'sul khabisah." Dasar daripada kejahatan, karena manusia itu terlena dengan kehidupan dunia. Kenapa seseorang bisa rusak akidahnya? Pakon reuloh ureuëng, pakon geupeubloe agama, pakon geutuka iman. Pakon gobnyan geutem keubah peurintah Allah? Karena hawa keu donya. Donya nyoe geupeumilék lé Allah bak Iblih. Iblih jitawarkan dunia bak geutanyoe. Pakon Iblih jitawarkan dunia bak geutanyoe? Supaya lé geutanyoe ngat tateutab jih, ngat trok tanyoe dalam neuraka. Siapa yang mencari dunia, maka kamu sedang meniti jalan menuju dalam neraka. Siapa yang mau membutakan mata pada pandangan dunia, artinya geutanyoe han loba deungon dunia nyoe. Bagaimanapun godaan dunia tanyoe tetap, dunia nyoe kon milék geutanyoe dan bukan milék siapa pun. Dunia bukan milik manusia. Dunia bukan milik syaitan, bukan milik iblis. Dunia nyoe, donya nyoe adalah neukeubah siat lé Allah Taala, hana geupeumilék bak meusaboh makhluk. Pakon? Karena donya nyoe geupeugét lé Allah Taala untuk geureuloh. Nyang hakikat neucipta lé Allah, syurga deungon neuraka. Cobaannya adalah dunia. Allah Taala geutawarkan syurga, Allah Taala neupeugah na neuraka. Tetapi godaan geutanyoe mak meutuwah, dunia, nyoe donya teumpat taduek nyoe. Karena seseorang ingin rumah mewah, akhirnya orang itu tak selamat. Lagée geutanyoe tabeudôh dari gampông, tabeudôh tajak keunoe. Tapike mangat ngon ibadat, untuk mudah trok geutanyoe, trok keunoe geutanyoe lalée. Tiba-tiba Malik Maut geucok geutanyoe geupuwoe keudibak thot. Geuculok tanyoe dalam kuburan. Di sinan geutanyoe menunggu kapan lampu hijau itu dinyalakan. Artinya, malaikat geuyub sangkakala. Meunyoe peureulée neuwoe dalam syurga, seutôt jalan Nabi Adam. Kiban jalan Nabi Adam? Awai Nabi Adam tinggai dalam donya nyoe. Peue teuma na geupuwoe Nabi Adam dari donya nyoe dalam syurga? Sapeue na geupuwoe? Dudoe geulanti ureuëng laén lé Allah, geulanti rasul laén. Gantoe Nabi Adam, Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh, Ibrahim. Sampai deungon trok bak Nabi Muhammad, sekian ratusan para rasul-rasul, semuanya tugasnya sama, menampakkan jalan bagi manusia supaya manusia itu sampai kepada syurga. Geupeuleumah, basyiran wa nadhira. Geutanyoe dalam tajak bak jalan nyoe mak, lagée tanyoe ék Honda nyoe. Tanyoe uroe nyoe taék nyawöng teuh. Nyawöng nyang na dalam badan geutanyoe nyan sebagai pemandu, sebagai wasilah, bagaikan seekor kuda yang sedang geutanyoe tunggangi. Lagée saboh Honda nyang teungoh taduek, nyawöng sama lagée Honda. Tabeudôh geutanyoe taék ateueh Honda, tapudeb, udeb. Nyan bak Honda nyan na lampu macam-macam. Di saat seupôt na lampu untuk peutrang. Di saat geutanyoe ingin menyelamatkan diri na dalam bahaya, tanyoe taneuk wét u rumoh teuh ataupun taneuk wét ho laén. Tanyoe teungoh tajak bak jalan nyang lumpah. Peureulée geutanyoe taneuk wét wie, na lampu sen. Na lampu sampéng tawét wie, dan na lampu sen tawét rot wie, rot uneuen, dan na lampu rhén macam-macam. Nyawöng teungku lagée nyoe, bék tapeumaté, artinya bék salah tajak. Siat sagai geutanyoe tajak deungon keureta nyoe. Tinggal kita menunggu kapan hartanya, kapan keretanya geucok pulang lé Allah. Maka berjalanlah, tabeudôh geutanyoe tajak bak jalan, jalan dak, bék tamita jalan droe teuh. Contoh, meunyoe taneuk woe u gampông, payah ék feri, lagée lôn bunoe lôn jak keunoe. Na kapal cepat, na kapal lambat, na jak ngon bot, na jak ngon jalô, dan bék na reuncana jak ngon siduek. Buhuk maté. Payah taék lé geutanyoe nyang ka jaminan seulamat. Maka jangan sia-siakan kepercayaan Allah nyang na bak geutanyoe. Bék teulena. Nyoe keuh nyoe tugaih gurée-gurée geutanyoe. Geupeuingat geutanyoe, geupeugét ikatan pengajian. Semuanya saban, apalagi bunoe lôn deungoe lôn dayah. Nyoe peue teuma acara, soe bertanggung jawab acara nyoe? Neujaweueb, malam nyoe Abiya acara majlis taklim. Majlis taklim ureueng agam, majlis taklim ureueng inong, para ibu-ibu, óh lheueh nyan majlis taklim para pemuda. Berarti nyoe lagée nyoe tanyoe malam nyoe sama saudara, tameujaga-jaga, tameupeuingat-peuingat, insya Allah geutanyoe nyoe akan selamat. Kalau seandainya kita tak mau menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar, nyoe malam nyoe nyang panitia amar ma'ruf nahi mungkar kan lôn. Lôn nyoe keubeutulan geupakat jak geuyue peugah nyang hakikat po amar ma'ruf nahi mungkar. Nyang hakikat khalifah bak malam nyoe inoe soe? Ureueng droe bandum. Karena na ureueng droe na acara nyoe. Saya ini sebagai tamu undangan. Neuyue peugah bak ubak lôn. Kan nyang lôn peugah nyoe ureueng droe hana teupeue. Tateupeue. Inilah agama yang telah tahu diingatkan kembali supaya até geutanyoe benar-benar suci untuk menerima hakikat kebenaran yang dikeubah oleh Allah kepada geutanyoe. Sekali lagi, kepada mandum gurée-gurée, panyang lôn peugah bacut gambaran ngat tateupeue peue teuma tugaih tanyoe inoe, peue teuma tugaih gurée-gurée nyang peubeuet geutanyoe di sinoe. Dan akuilah, ureueng nyan leubeh mulia daripada geutanyoe. Nyang keujeuet ureueng beuet ancaman teumeureuka ngon gurée. Iban meunyoe teumeureuka ngon gurée han seulamat iman. Sidroe peurumoh teumeureuka deungon lakoe, nyan peurumoh nyan han seulamat iman. Sidroe lakoe nyang durhaka deungon Allah, kon durhaka ngon peurumoh. Na cit lakoe durhaka ngon peurumoh, meunyoe malém peurumoh, hana gét malém lakoe. Geutanyoe sagoe-sagoe keu geuhnyan lakoe ada cuko, tapi doa seumayang geuhnyan tanyoe peurunoe, nyan lakoe nyan lagée preman droe. Meunyoe geukheun barang kapeue geutanyoe teungoh tem tinggai teusa lidah hana keunoe meucab. Nyang keujeuet bahaya, bang, bék mangat that droe peugah meunoe, teungku neumita peurumoh saboh beu aneuk miet dayah, dan neubri peurumoh keu lôn keumalém, idroe teungingi nyan hana mungken. Droe hana jeuet teupeu, nyoe hana mungken. Nyang peurtama hana mungken, hana mungken keu item, nyang keudua meunyoe item gohlom teuntée seulamat. Karena ka teuntée peurumoh tanyoe nyan adalah gurée bagi geutanyoe. Maka oleh karenanya, lé Allah Taala neupeuseubab seulamat aneuk bak neuraka, meunyoe aneuk nyoe hana durhaka deungon ureueng chik. Dan lé ureueng chik seulamat bak api neuraka, meunyoe hana durhaka deungon Allah. Artinya, geutem tatem jadikan droe geutanyoe sebagai peunegak amar ma'ruf nahi mungkar. Arahan nyang geujok lé gurée-gurée dalam pengajian, dalam majlis taklim, Neuamalkan mak bacut-bacut. Kakak-kakak meutuah, abang-abang semuanya, dan para pemuda semuanya. Ajaklah siapa pun untuk bergabung. Cara menyelamat Islam hana cara laén kecuali dengan cara lagée tameuduek-duek nyoe, tameupeugah-peugah nyoe. Semoga nyang lôn sampaikan nyoe na faedah keu lôn, na faedah keu geutanyoe mandum, dan na faedah keupada aneuëk-aneuëk cucoe geutanyoe nyang akan jimeudeb lheueh maté geutanyoe meunyoe na panyang umu donya nyoe. Kemudian, nyang geutanyoe hormati bandum para panitia keumasjidan dan para remaja masjid, para pemuda-pemuda yang telah ikut bergabung untuk menyusun, menyukseskan acara geutanyoe nibak malam nyoe. Mungkin ka dari baroe that, dari baroe, baroe that bunoe uroe, awak nyoe sibuk untuk dibeuna acara nyoe. Keuluh keusah nyang na bak panitia mungkin malam nyoe teujawab. Ngon ka jadeh acara nyoe, beurati panitia nyoe silapeh ilée ka aman. Na nyang gohlom aman, wahai para panitia. Adakah kita siap? Meunyoe andai kata hana siap tajalani lagée tapeugah malam nyoe, leubeh baik acara nyoe tahentikan inoe mantong. Nyoe lam minét nyoe maju tahentikan, bék sampai meutamah utang geutanyoe deungon Allah. Karena ilmu tanpa amalan itu penyiksaan dari Allah Taala kepada geutanyoe. Na ureuëng teungoh uroe kiamat, siksaan leubeh rayeuk geujok lé Allah. Soe? Al-alim la yanfa'ullah ilmahu. Orang yang diberikan ilmu agama, Allah Taala geubri ileumé keu geutanyoe, tateupeue, dumpeue tateupeue, huköm mandum tanoh. Haleue hareuem taturi, nyang teuh wajéb tan teuh, nyang teuh hareuem, nyang teuh peurintah, nyang teuh larangan taturi. Teutapi lé geutanyoe han ék tapeumeuri wajéb ngon hareuem dalam keuhidupan. Nyoe teungku ancaman Allah. Artinya cobaan geujok lé Allah Taala keu geutanyoe. Man kiban cara ngon ék taamalkan. Oh, meunoe nunggu nyan na cara. Iji tiep masalah na jalan keuluar. Allah Taala ka lheueh geubri thée ata nyan dalam Al-Quran. Maka lé geutanyoe bandum malam nyoe seulaku panitia acara nibak malam nyoe. Yang pertama, carilah teman yang baik-baik. Dan na cara Allah Taala watée geuneuk peugét geutanyoe jeuet keu ureuëng gét, nyan Allah Taala geupeureumpok tanyoe sabe gét-gét teuh. Karena nyan, dan ata nyan kehidupan lumrah dalam kehidupan geutanyoe. Na sidroe lakoe watée muda geuh, watée lajang hana geuseumayang. Dudoe geubri peurumoh lé Allah Taala, lheueh geumeukawen ka taát. Na aneuëk muda watée mantong lajang hana ijak bak Jumat. Singoh hana jiteupeue jih, malam nyoe jiteupeue malam Jumat, wajéb Jumat hana muphom. Hana ijak aju u meuseujid, awai-awai. Dudoe geubri peurumoh lé Allah Taala, ka rôh u meuseujid. Hai bang, meunyoe barokon droen hana rôh neujak bak Jumat watée lajang, dudoe watée ka geubri peurumoh lé Allah Taala ka rôh neuibadat, ka rôh neujak beuet, ka rôh neuseumayang limong watée, dan ka teujaga droen daripada peurintah Allah, bék lé neumita peurumoh laén, ka jeuet nyan. Pakon nyan peurumoh nyan adalah peunyelamat droen. Meunyoe neujak mita peurumoh saboh treuk, takot madu mesa. Nyang saboh yue seumayang, nyang saboh ipeugah meunyoe hai seumayang dua keunoe. Até peurumoh saboh treuk. Dan meunyoe peurumoh nyang ka na nyoe itam droen bék ibadat, nyan neumita saboh treuk. Tanyoe udeb lam donya nyoe kon nyang ilanya droe beureuh lam nuraka. Peurumoh nyan bék neujré. Teutapi nyan peurumoh nyan neupeuadé. Kiban cara neupeuadé, adilkan dia dengan agama Allah. Artinya peuturi agama. Meunan cit droeneuh kak, watée mantong lajang, watée mantong dari gadih-gadih nyang baru jih mantong lajang-lajang teuh, geutanyoe ulée hana gét teutôp. Meunan-meunan laju. Teuhah ulée hana that tapeurumoh. Luweue geutak-geutak alam nyang hana that masalah bak geutanyoe. Watée ka na lakoe, alhamdulillah geubri lé Allah. Lakoe tanyoe memang kon ureuëng além, lakoe tanyoe kon ureuëng pesantren, tapi lakoe geutanyoe ureuëng sayang keu agama, galak keu agama. Geubina geutanyoe bacut-bacut. Geuyue pakék jilbab watée tateubiet. Dari jilbab beuet sagoe dudoe geupeubulat. Lagée jilbab-jilbab panyang uroe nyoe. Dari barokon lé geutanyoe tajok bak tasôk bajée meunan-meunan, dudoe geupeugamis geutanyoe. Geupeusôk bajée nyang gét. Maka hormatilah suami itu orang yang dipertemukan Allah kepada droeneuh. Allah Taala geuneuk peugöt droen beujeuet ureueng göt nyang trok lam syeuruga, maka geupeuteumé droen deungon ureueng nyang ajak droen nyang trok dalam syeuruga. Artinya, siapa saja yang mengubah kehidupan geutanyoe menjadi lebih baik menurut agama, maka orang itu adalah orang yang diberikan oleh Allah. Tapi bèk keucewa-keucewa, kadang-kadang si A katanya nyang geubri lé Allah. Terkadang-kadang Allah Taala watèe tanyoe keuneuk peugöt, geupeurumpok tanyoe ngon ureueng göt. Barô keuneuk-keuneuk göt teuh ka gadôh ureueng nyan. Nyan bèk keucewa. Lanjutkan kebaikan yang telah ada. Pakon Allah Taala geucok pulang ureueng nyan? Dah contoh, teungoh mangat-mangat taibadat, lé sidroe lakoe meuninggai peurumoh, bèk keucewa. Walaupun tapeugah, "Lôn na seumayang seulama na peurumoh." Meunyoe lagèe nyoe cara, "Ya Allah, peurumoh lôn ka meuninggai, lôn nyoe keucewa." Dudoe meuhana teuh lé taseumayang. Karena hana lé peurumoh, bèk meunan. Meunan cit lé ureueng inong, bèk gara-gara hana lakoe lé, ka hana jadi göt, ka tawoe bak göt. Bèk. Pakon geucok pulang ureueng nyoe lé Allah? Karena Allah ingin melihat kamu baik, apa karena dirinya, ataupun geutanyoe benar-benar tapeugöt droe, karena untuk tapeugöt droe bak Allah. Maka lagèe nyoe dalam kehidupan nyoe. Meunan cit tanyoe nyang ka na aneuk geujok lé Allah, na keuturonan. Meunyoe beurokon geutanyoe taseumayang, na tinggai-tinggai, lheueh na aneuk ka jeumot taseumayang. Lheueh na aneuk lé geutanyoe ka jeumot bak tajak beuet. Lheueh tacok aneuk tajak mé u dayah, geutanyoe ka na bak jamaah. Maka bersyukurlah kepada Allah. Allah geubri aneuk nyan keu geutanyoe memang keuneuk peumudah tanyoe tawoe dalam syeuruga. Dan juga sebaliknya, meunyoe lheueh na aneuk geutanyoe ka teulat taseumayang, lheueh na keuluwarga lé geutanyoe ka rayeuk that tanggong jaweueb tapeugah, ka teulat taseumayang, bahkan beuet-beuet hana meurumpok lé, nyan anteuk. Artinya cobaan keu geutanyoe lé, geubri lé Allah. Maka ci mita jalan keuluwa. Pat tamita jalan keuluwa? Jalan keuluwa nyoe na. Tanyong bak para ulama, tanyong bak gurèe-gurèe. Lagèe bunoe tapeugah, ék na jalan keuluwa man keu geutanyoe, teutap na jalan keuluwa geupeugah lé Allah. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Meunyoe peureulèe jalan keuluwa, ya beuet. Man yattaqillah nyan peue arti ya? Yattaqillah, ya beuet arti jih. Kon takut kepada Allah. Nyoe secara kalimat harfiah, ittaqi, qi nyan takut keu Allah. Nyang nyoe takut keu Allah, ya beuet. Pakon ya beuet boh makna takut keu Allah? Na ayat laén tukang jaweueb, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang beutôi-beutôi yö keu Allah adalah ureueng nyang geubri ileumèe agama lé Allah. Boh pane tarumpok ileumèe agama meunyoe hana taéh lam dayah. Nyang meunan jawaban, bèk tajak hu-hu lé geutanyoe. Bèk tajak huköm lé geutanyoe, oh meunoe agama, oh lagèe nyoe ureueng yö keu Allah kon. Nabi nyang jaweueb. Nabi nyang po agama nyoe geupulang lé Allah. "Man tafaqqaha fi dinillah, kafallahu ma hammahu." Meunyoe geutanyoe hana jalan keuluwa, geutanyoe berhadapan deungon masalah besar, han bak tatimang-timang. Meunyoe lagèe nyoe keujadian, han seulamat tanyoe watèe maté teuh, han seulamat iman meunyoe lagèe nyoe keuadaan. Apalagi teungoh uroe kiamat, nyan kiban cara. Meunyoe peureulèe keuluwa daripada masalah, geutanyoe ka teujeubak deungon buet salah. Kôb le ka desya teupeugah. Seumayang hana, dumpeue aju na salah keunoe. Kiban cara tamita jalan keuluwa untuk teubiet bak salah nyoe? Meunyoe neupatéh lôn malam nyoe lôn jok cara. Dan cara nyoe meunyoe hana neupatéh juga ngon lôn hana masalah. Karena tugas saya pada malam hari ini, saya bukan orang yang memutuskan masalah, tetapi lôn malam nyoe adalah orang yang mengkhabarkan masalah. Tugas lôn malam nyoe adalah tabligh, menyampaikan apa yang perlu saya sampaikan. Kiban cara biya kadang ék kamoe patéh. Cok aneuk, cok peurumoh, cok lakoe, malam beuet mé keunoe meuseujid. Cok aneuk, cok peurumoh, cok lakoe, pat na beuet beudôh jak. Adak ban kaban sibok, ubah sibok siuroe. Tanyoe teungoh tapeuglah droe bak neuraka Allah. Soe lé nyang tem ék jak beuet? Nyang tem jak beuet sabe-sabe soe? Soe-soe nyang anggap peunteng lah bak neuraka nyan keuh ureueng nyan nyang ék jak beuet. Kana ideh hireuen deh. Na ureueng ka lam ujeuen geujak beuet, na ureueng adak barangkaban susah han geujak. Hék tapeugah han geujak-jak. Alasan sabe-sabe na, nyan bèk tapeubrat droe teuh. Nyan ureueng nyan ureueng hana geupiléh lé Allah. Kon mangat jeuet ureueng jak beuet teungku, payah preh pajan pilihan Allah. Maka bak malam nyoe tanyoe ka geupiléh lé Allah. Pertahankan, istiqamahlah sebagaimana pesan Rasulullah kepada salah sidroe sahabat. Peue teuma pesan Rasulullah kepada salah sidroe sahabat? "Wa'manu tsummastaqimu." Berimanlah terhadap apa yang telah engkau ketahui. Selanjutnya, wastaqim, luruskan kehidupanmu sebagaimana yang telah engkau imani. Dum nyang ka jeuet jipeutimang jak beugöt. Uroe nyoe karoh tanyoe dalam beuet, beukaroh tanyoe dalam kawan majelis taklim, pertahankan. Nyang peureulée tapeucemburu droe keu ureuëng nyang peureulée tapeucemburu droe keu ureuëng nyang ka jak beuet. Pakon gob ék jak sabe? Man pat ka hayeue that ureuëng jak beuet? Oh, hayeue teungku. Kon karena lôn ureuëng beuet. Ilôn pih ka kutem jak beuet, watée phon, han lôn tem cit. Soe lé ka galak that meuikat dalam pesantren? Aneuk miet dalam dayah nyan memang peunoh deungon keukangan. Oh, watée manyak-manyak ilôn-ilôn di dayah lagée aneuk miet laén cit. Payah geulet keunoe, geulet keudeh karena geutanyoe hana muphom sapeue. Nyang ingin lôn jiôh deungon pesantren. Oh, watée geuwoe geubi woe gampông nyan sang-sang merdeka udeb teuh. Meulimpah meunan. Aneuk miet di dayah, oh, watée ka gotong royong nyan deuk-deuk i gadeuh. Mé ka geupeugah kuman nyoe glah bulan, beungoh nyoe jak u blang. Nyan hana payah makun, sép meuié blang. Hana upah ju seunang, meulohok beukeumah i keudeh. Na ureuëng ngon bajée barô jak u blang, nyang peunteng beuet beupré. Asai ka pré beuet, ka merdeka. Até lôn lam bu kon astagfirullah, alhamdulillah. Nyan di raya ujeuen ka imeudoa meupirang, imeukaôi beuna geulanteue. Pakon ngon pré beuet. Nyan watée gohlom jeuet, teutapi óh watée dudoe ka laén lom masalah. Ureuëng jak beuet nyoe pilihan Allah. Bék teuh pike lé geutanyoe ureuëng jak beuet nyoe hana geupiléh lé Allah. Dan ureuëng hana jak beuet juga geupiléh lé Allah. Pakon? Karena Allah Taala dua boh pilihan. Saboh keulompok dalam syurga, saboh keulompok dalam neuraka. Nyang geupiléh dalam syurga, Nabi nyang peugah, kon tanyoe nyang garéh. Tanyoe paléng na muphom teupeue. Tanyoe ureuëng jak lam donya nyoe. Teubangai-bangai, teubangai-bangai. Meugantoh teuligoe teudukum ninggai. Tanyoe hana muphom teupeue nyang peugah Nabi, tanyoe meunyoe teukeudi umat Nabi Muhammad, malam nyoe tapeugah maulid Nabi. Maka malam nyoe patéh lah Nabi peugah. Iban neupeugah lé Allah Taala kepada Nabi Muhammad, gambaran Rasulullah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Peue tugaih Nabi lam donya nyoe? Hai po, hai ma, hai abang, tugaih Nabi lam donya nyoe kon jak muprang. Bék ipeungeut tanyoe lé kafé. Bék jak peugah Nabi Muhammad ureuëng prang nanggroe laén, ureuëng jak poh ureuëng laén. Hana nyan. Tugaih Nabi lam donya nyoe basyiran wa nadhira. Menyampaikan amanah Allah, apapun yang diamanahkan. Basyiran wa nadhira. Kalau seandainya basyiran wa nadhira, kabar itu telah Rasulullah sampaikan, tapi mereka tetap enggan menerima, baru na perintah prang geupeugah lé Allah. Meunyoe ka memang ka lheueh ka peugah tiga dua goe hana ipatéh, ka lheueh kirém surat hana ideungoe, peuet peudeueng dalam sarong, bék dijak kaleueng agama lôn lé kafé nyan. Poh geupeugah lé Allah. Nyan hamba lôn, pakon jak lawan lôn. Peurintah Allah. Nabi kan jak peubuet galak droe. Bék tapike lé geutanyoe Islam nyoe keujam, Islam nyoe radikal. Hana, soe peugah Islam radikal. Cukup leumbut Islam. Bék ilée tanyoe tajak ilanya gob, tajak poh gob, tajak koh takue gob, tajak zalimi gob, tajak zalimi harta gob. Ureuëng Islam biet-biet bék ilée geupoh gob, meukeu gob han geukheun. Ureuëng Islam biet-biet bék ilée geujak cok harta gob, meujaroe gob nyan. Han geujeuet tunyok ureuëng beurangkaho. Pakon meunan? Karena konsep Rasulillah, konsep Nabi neumé agama, watée Islam nyoe ka lheueh geusampaikan, watée geutanyong lé ureuëng kiban Islam ya Rasulullah, hai meuucap dua kalimah syahadat. Meunyoe ka tameucap bagi, hai geutanyoe ka jeuet keu ureuëng Islam. Ureuëng Islam nyan bagi Rasulullah, kiban hi ureuëng Islam. Nabi geukheun, tameudoa beurôh tanyoe malam nyoe. Meunyoe gohlom roh, taci pura-pura droe teuh. Meunyoe pih hai tem roh, bah tapeurôh ngon kawan ureuëng beuet. Tugaih Nabi Muhammad lam donya nyoe geuseumeubeuet, kon geumuprang. Nyang geuprang lé Nabi ureuëng han tem jak beuet. Artinya ureuëng han tem ikot bai'ah nyang geupeubai'ah lé Allah. Nyoe nyang geuprang lé Rasulullah. Maka nyang paleng rayeuk musoh dalam dunia nyoe kon kafé, nafsu. Nyang paleng rayeuk musoh tanyoe dalam dunia nyoe bukan kafé. Lagée nyang ka taturi-turi uroe nyoe. Siapa musoh tanyoe sebenarnya? Droe. Musuhmu adalah dirimu. Artinya, musuhmu ada di dalam hatimu. Kalau hatimu sudah bisa engkau kuasai, artinya imanmu menguasai hatimu. Ilmu yang ada padamu membenarkan keislaman dalam hatimu, maka geutanyoe menjadi orang nomor satu nyang neupeugah lé Rasulullah, "Al-Muslim "Man sallama ikhwanuhu alal iza'i bil lisani wa bil fi'li." Orang Islam adalah orang-orang yang mensejahterakan. Kiban nyang geukheun ureuëng Islam? Ureuëng nyang tem jaga syedara. Lôn Islam, berarti barô beutôi lôn ureuëng Islam, beutem jaga droeneuh. Droeneuh Islam, barô beutôi Islam droeneuh, beutem jaga lôn. Droeneuh ayah Islam, barô beutôi Islam droeneuh, beutem jaga lôn. Barô beutôi Islam lôn, barô beutôi lôn ureuëng Islam, beutem jaga droeneuh. Jaga pakriban? Alal iza. Artinya kita pantang menyakiti saudara. Ngon peue tasakiti? Bil lisani wa bil fi'li. Orang Islam adalah orang yang tak dengki kepada orang lain. Ureuëng Islam adalah ureuëng nyang han geuupat tetangga geuh. Meunyoe tanyoe mantong taupat ureuëng sampéng rumoh, meunyoe geutanyoe mantong takalon ateueh ureuëng laén ngon ujong mata, mantong tapeuhina syedara geutanyoe nyang hana saban ras ngon keuhidupan geutanyoe, hana saban keuturonan deungon geutanyoe, padahai sama-sama Islam teuh. Nabi geupeugah, meunyoe mantong na Rasulullah, droe kheueh ka meureumpok ngon lôn watée ka gét akai, geupeugah Nabi. Maka nyang geukheun ureuëng Islam, ureuëng nyang jaga peurasaan gob. Bék ilée tapeugah tajaga nyawa. Dalam Islam peurasaan ureuëng mak geujaga. Kiban cara Islam nyoe dianggap agama radikal? Hana. Pajan na pernah geutanyoe tajak ilanya ureuëng laén, tajak poh gob? Cuman mereka menuduh kita macam-macam. Ureuëng-ureuëng nyang na di luwa Islam dituduh Islam nyoe brok. Dan soe nyang tukang teurimong Islam nyoe brok? Meunyoe kafé, tika ibu brok geutanyoe. Dan nyang patéh tanyoe brok soe? Kafé hana nyang patéh-patéh sabe keudroe-droe. Karena awaknyan kompak meuipoh geutanyoe. Tetapi nyang pih peugah tanyoe brok adalah ureuëng nyang peugah droe Islam, geupeubrok Islam, geuboh nan dalam Islam pengkhianat. Soe pengkhianat nyan? Antara laén, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin, alladzina hum 'an salatihim sahun, alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un." Nyang keunyan, nyang keunyan ureuëng peubrok Islam. Kadang si geutanyoe, man tapeugah droe hana rot. Soe nyang khianat Islam? Nyang tem teurimong tuduhan kafé soe? Ureuëng dalam. Pakon sampoe roh tateurimong, padahai nyan keujahatan. Ibeudôh awaknyan jak reuloh rumoh geutanyoe, tabeudôh geutanyoe, tatem reuloh rumoh droe keudroe. Kafé nyan musoh nèk geutanyoe, musoh Allah, musoh Nabi, musoh siapa pun. Tetapi lé geutanyoe bekerja sama dengan musuh. Siapa yang mau bekerja sama dengan musuh? Namanya pengkhianat. Pakon terjadi pengkhianatan? Nyoe nyang payah tatanyong. Pakon ék sampoe teuma Nabi ya? Ureuëng Islam nyoe geutem khianat Islam geuh. Padahai Islam nyoe adalah jaminan Allah supaya geutanyoe ngon beutôi-beutôi seulamat teungoh bak uroe kiamat. Kiban nyang geukheun ureuëng Islam adalah ureuëng nyang seujahteura udeb donya dan akhirat. Seujahteura i dunia hana rhot dalam maksiat, seujahteura watée maté seulamat iman, seujahteura uroe kiamat glak bak teupeu neuraka. Seujahteura hakikat nyang seubeunarnya kita mendapatkan ridha Allah, artinya langkah geutanyoe trok di dalam syurga. Lagée nyoe teungku Islam. Tetapi na ureuëng geutem ilanya droe keudroe, geujak boh tutoe droe, tutoe ka lheueh na, geutem pinah, geutem meulangue, geutem meubulut-bulut, ubong ka na, geutem lheueh ubong rumoh, geuneuk duek lam ujeuen. Soe ureuëng nyan? Pengkhianat. Pakon sampoe rhot dalam pengkhianat? Hubbud dunia. Pakon rhot dalam pengkhianat? Karena cemburu sosial. Pakon rhot dalam pengkhianat? Karena hana ileumé agama. Dasar kejadiannya dua macam. Meunyoe kon gara bangai, karena galak keu donya. Artinya galak keu donya, dia peureulée hon droe neutôk. Hana peureulée bantu gob. Adak beurangkaban lôn jak peuleumah video bunoe bak droeneuh. Lôn mé ata nyoe dari Jeunieb. Sibok teukeudeh bak tatijik-tijik kotak nyan. Sibok teukeudeh bak tatijik-tijik barang nyan. Sibok panitia bunoe lôn yue seudia layeue. Lôn keuneuk peuleumah ata nyoe bak droeneuh. Adak beurangkaban lôn jak peuleumah. Leubeh parah bak nyoe neunonton. Teutap droe hana gunda. Kalau kita malam hari ini tetap ingin jadi pengkhianat. Saboh teuma pengkhianat nyang beutôi. Nyang peurtama, ureuëng hana sayang keu aneuk yatim. Tanyoe tabela aneuk droe, aneuk yatim bah meunan keudeh. Tanyoe tabloe bajée keu aneuk droe, tiklik aneuk yatim hana masalah. Hana tateupeue masalah lé geutanyoe, meunyo aneuk yatim ka iklik, nyan Allah Taala geurok darah keudeh. Ie mata aneuk yatim tebusannya adalah air mata darah bagi keluarga. Meunyo geutanyoe tapeurumat ie mata aneuk yatim, maka preh Allah Taala akan geupeuruh darah, artinya ruh darah até geutanyoe. Preh geubalah lé Allah. Karena aneuk yatim nyoe geukeubah lé Allah. Pakon geukeubah aneuk yatim lam gampông? Teumpat taubat ureuëng durhaka. Geuneuk tamah-tamah pahala geutanyoe lé Allah. Fadzalika alladzi yad'ul yatim, orang yang tak peduli dengan kehidupan para yatim. Bék niet sayang keu aneuk droe, aneuk yatim hana sayang. Bék ilée niet peuleueh rumoh droe, aneuk yatim mantong éh lam ujeuen, bék. Kon nyan nyang geuyue. Seulamatkan nyoe ilée nyan hana jeuet keu pengkhianat. Meunyo ka jeuet keu pengkhianat bagi, berarti tanyoe ureuëng reuloh Islam. Nyang keudua, ureuëng pengkhianat adalah ureuëng nyang hana sayang keu ureuëng gasien. Otomatis lam rumoh nyan dua macam ureuëng. Aneuk yatim saboh, mak aneuk yatim saboh. Aneuk yatim ka maté, ya. Lé ureuëng nyang geupeutimang aneuk yatim, inong janda nyan ureuëng gasien. Pakon gobnyan gasien hana lé lakoe. Nyang geukheun ureuëng gasien dipo ureuëng hana lakoe. Ureuëng inong nyang na lakoe nyang geukheun ureuëng kaya. Buktinya, di trok jakeuet hana jiteurimong lé peurumoh. Payah jok keu lakoe. Droeneuh keuluwarga droen gasien. Ureuëng keuneuk jok jakeuet keu droeneuh cupo. Hanjeuet. Meunyo droen na lakoe, droen hana jiteurimong. Nyang jiteurimong jakeuet lakoe droeneuh. Man ilôn gasien, Teungku. Droen hana gasien. Peue nyang na, peue ilôn mubreueh utang? Na lakoe. Lakoe nyan hana jimeukat bak hamé. Lakoe hana jimeukat di pasai. Lakoe nyan ata geubri lé Allah. Dengan status kita mendapatkan suami, berarti kita orang kaya. Pajan baru jiteurimong jakeuet, meudoa beumaté lakoe. Nyan ka gasien lah. Meunyo mantong na lakoe hanjeuet. Maka oleh karena nyoe, lé tanyoe ureuëng nyang tinggai dalam dunia nyoe, tanyoe mandum-mandum nyang tapeugah droe Islam umat Nabi Muhammad, watée tanyoe hana tasayang keu aneuk yatim, tiep bloe tangieng lagak saboh. Bloe tangieng ubit, imeukat di keudè, yum tangieng 300 ribèe. Aneuk yatim, aneuk yatim, rhot ie mata timoh, rhot ie babah awai di tangieng. Nyang nan aneuk miet, iji hana barangkaban aneuk miet keu ri. Ilakée siat lé aneuk yatim, itangieng tanyoe barô, itangieng barô tabloe keu aneuk. Ijok lé aneuk tanyoe ipeutamong dalam, ibeudôh yatim iwoe rumoh, ilapor bak mak. Mak, tijih ka ibloe itangieng, lôn nyang hana keudeh bloe itangieng, hana beuet lé. Nyan laporan aneuk yatim. Mak, ilôn nyang teuka di hana neubloe batu barô, lôn hana kujak sikula lé. Meusigoe kli. Geubeudôh ma aneuk yatim, geugeusuek dada, geuwa aneuk geucom bak talak, ka saba aneuk meutuwah. Bèk kapeusaban kah ngon gob, ikah hana ayah, keu gob na ayah. Dudoe lé ureueng inong nyan pun na ka geuhôi Allah. Ya Allah, brat that bala lôn udép lôn. Aneuk lôn, ya Allah Taala, peugah hai tem lé ya beuet, meunyo hana lôn bloe itangieng, ngon peue lôn bloe, ya Allah. Droe nyang leubeh teupeue mubreuh lôn tadi rumoh. Geuklik ureueng inong janda nyan. Watèe ureueng inong janda geuklik, beureuti dua boh ie mata ro lam rumoh nyan. Buet tho, buet rumoh jih. Nyan preh, rumoh nyan tudong. Nyan ka kutuang. Buku mak. Bèk hai, bro hai. No, biar na peugah hanjeuet, hanjeuet bungéh-bungéh keu gob, hanjeuet kheun-kheun keu gob. Kon, icah dah. Coba lé geutanyoe taubah bacut-bacut. Nyang keujeuet, ilôn tiep lôn jak, barangkaho lôn jak, peusan lôn bak ureueng panitia, lôn barô lôn tem jak, beuneutem santôn aneuk yatim, beuneutem cok yatim piatu nyang barô kujak. Man bak kamoe balohan hana peugah agoe. Kon hana lôn peugah. Karena acara mendadak, takut-takut hana persiapan. Tapi lôn yakin ureueng droen ka lheueh neusantôn para yatim. Nyang keulhèe, ureueng pengkhianat Islam, ureueng teulat-teulat seumayang. Fawailul lil musallin, meusigoe geujaweueb lé Allah. Awak tiep-tiep boh aneuk yatim, barangkaho mantong nyang hana peureumeun keu aneuk yatim. Makna peureumeun aneuk yatim, peureumeun biet-biet. Bi péng keu aneuk droe jok keu jih. Karena jih hana lé yah hai. Nyang teuh yah aneuk yatim. Ubena ureueng agam nyang na dalam donya nyoe, yah hai, nyang keu lakoe-lakoe gob duek nyan jih yah mandum. Mak aneuk yatim dah. Geutanyoe nyoe mak aneuk yatim, mak droe na. Mak angkat jih dum jilakèe barangkapat aneuk yatim nyan. Oh lheueh nyan ureueng nyang hana sayang keu fakir miskin, hana tem syedara geutanyoe tamong lam agama laén beungéh. Ka kheun keu gob, ka peugah brok kafé, ka peugah kafé nyoe, kafé jih. Geutanyoe droe takufur nikmat larangan Allah Taala hana tabeudôh. Nyang keulhèe ureueng teulat-teulat seumayang, alladzina hum an shalatihim sahun. Allah Taala geupeusigoe geujaweueb, lhèe boh keulompok nyoe nuraka wailun singoh. Maka jangan jadikan kita ini pengkhianat. Meunyoe ka takhianat, peue arti geutanyoe tapeugah droe Islam? Keupeue arti geutanyoe tameudoa? Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Ya Allah, lôn lakèe bak Droeneuh peuseulamat lôn dalam agama. Babah talakèe peuseulamat agama, bak lidah tamohon tahôi Allah peuseulamat Islam, teutapi buet geutanyoe teungku hana tem seulamat, maka ini salah. Nyang putra. Nyang kami ka Melayu cerita mangan. Putra, keupeue? Halo, panitia. Nyan celeng keu sawa keu lôn, keu droeneuh? Keu lôn. Celeng keupeue nyan? Hai, bak ureueng droe lôn tanyong, neupeugah neulapor ngat kupeugah cara mita ngat lôn meurumpok. Nyan neujak-jak ju ho keuneuk jok mai kuri neutan. Keupeue nyan? Keu bembu. Keu masjid. Keupeue nyan? Ah, sumbangan keu bembu. Lapor. Meunyoe teukeudi hana neulapor, di that meuteumé nyan 2 ribèe geubri, nyan nyang jok-jok 2 ribèe pulang. Na péng laén bak lôn jeuet lôn tamah treuk. Bèk malèe-malèe ureueng Islam nyang kon-kon. Mak, nyoe malam nyoe kareuna ka lôn peupuih, nyan péng nyan kon keu lôn. Lôn jak-jak lawét nyoe, nyoe lôn bri thèe. Pakon lôn duek ikeue droeneuh, han ék lôn dong. Pakon han ék lôn dong, kareuna sakét. Meunyoe sakét peubuet sineujak Abiya, kujak mita péng keu rumoh aneuk yatim. Lôn jak mita péng keu rumoh fakir miskin. Maka bak malam nyoe, lôn mohon keuringanan harta bak droeneuh keupada aneuk yatim nyang na di Aceh nyang gohlom na rumoh. Kon mandum, padub neujok nyan keuh nyan lôn cok lôn puwoe, meunyoe peureulèe puwoe, meunyoe tapeugah inoe pih jeuet. Meunyoe meureumpok péng malam nyoe 30 juta, meusiribèe hana kupeulingkeu keu laôt. Kubah inoe malam nyoe 30 juta. Keupeue? Teungoh beungoh, mantong lôn inoe, jak ngieng rumoh aneuk yatim teuh, jak ngieng rumoh ureueng gasien teuh nyang ka lheueh binéh, péng nyang na 30 juta malam nyoe. Tacok tanggong jaweueb ramé-ramé, takeureuja ramé-ramé, tapeugöt rumoh jih. Kareuna dalam bembu cuma 30 juta peureulèe péng tapeugöt rumoh. Lôn mak nyoe kareuna ka geumita, nyoe ka lheueh jok neutamah bèk hék peugah. Dan nyoe lagèe peuraturan mantong lagèe asoe. Trép lôn peugah haba ngon hana trép, teugantung seudeukah. Meunyoe le seudeukah, kupeutrok poh 12. Meunyoe seudeh seudeukah, poh 11 peutrok. Peue tapeugah haba trok lhèe-lhèe jeuem kriet ureueng lagèe-lagèe thon. Nyoe meunan. Man padub meureumpok Abiya malam nyoe. Hai ureueng Sabang nyoe kan awak kota peulabuhan. Peulabuhan bebas, ureueng droe inoe kan dolar. Ka beda lah kamoe jih nyoe rupiah. Kur ureueng droe inoe kur dolar. Berarti 1 dolar 14 ribèe. Malam nyoe ukuran meuseudeukah bèk le-le, 2 dolar saboh mantong. Oh, ma hana lôn peuteubiet péng, hana peue, watèe di acara deuek neuwoe niat cok, kupreh inoe itu meuji, nyang bèk neupeungeut, kuseudok rumoh. Nyoe meunan ureueng nyoe mita péng boh. Nyoe biet-biet lôn peugah. Man target malam nyoe padub ya? Meunyoe dubnoe ramé ureueng, 'et na 5 juta ka jeuet. Nyan meunyoe trok 5 juta, pajan peupoh neutreuk, peupoh beukat. Nyoe ka kutawa, poh padub. Tapi 5 juta lé. Meunyoe teukeudi 2 juta, poh 11 lewat 15. 2 juta teungoh, teungoh 12. Meunyoe trok 3 juta, poh 12 kuri 15. Meunyoe trok 3 juta teungoh, trok poh 12. 5 juta, poh 1. Hana treun pih jeuet. Kiban. Bak poh padub, ngat padub péng. Sabab padub jeuem padub péng. Kurang that cara mita seudeukah kau dia. Meunyoe keu meudeh cara kulakèe, ka kuduek neubi teutap bak ôn 2 ribèe nyoe. Nyang malam nyoe bèk neujok ôn 2 ribèe. Meunyoe na ôn 2000, lôn pulang bak panitia, meunyoe pih na ôn 2000, tuka, lôn tuka kujak keunoe, tuka peusapat 2000 putôh droeneuh. Geuhon dah-dah péng 50.000. Nam phom tu buah. Nam phom. Hai, kon rumoh lôn, lôn peugöt. Lôn mak na aneuk yatim lôn hidayah ubé-bé nyoe. Tapi han kulakée péng bak ureueng droeneuh. Aneuk yatim nyan, aneuk yatim ramé-ramé nyang geukeubah lé Allah. Aneuk yatim nyang ka lheueh cok u dayah, nyang ka lôn puwoe u dayah, lôn u dayah Ruhul Mudi, nyan aneuk yatim nyan lôn ya hai berarti lôn tanggong jaweueb. Hantom lôn mita seudeukah bak peudiyong. Kusoe-soe peudiyong. Berarti ka lôn jak cok, lôn tanggong jaweueb deungon Allah. Dan meunyoe teukeudi na aneuk yatim inoe malam nyoe i Balohan, nyang agam, iduek jak beuet, hana péng, hana ngon ibloe kitab, hana ngon jak beuet, hana soe bi péng, hana beulanja udeb, seutôt lôn. Lôn balek blah déh, lôn riwang keudeh u Banda Aceh. Putra nyang na mudah i rumoh, na ija krông, cok ija krông. Na bajée, cok bajée, nyang bék tacok ma pasoe lantah hana teuhoba. Aneuk jok bak lôn, insya Allah uroe Sabtu, karena malam singoh na acara simalam treuk, beungoh Sabtu, padum droe ureueng lapor, lôn bloe tiket, lôn mé keudeh blah déh, lôn puwoe jih nyan. Pajan lôn puwoe, até ka jeuet keu ureueng. Nyan siteungoh mantong lilap lé lé tapuwoe. Meumasalah. Watée ka rayeuk siteungoh woe, man péng pane dia, maklum. Ureueng kaya droen, pike gasien. Hi sagai gasien, péng gob jai. Man lagée nyoe hana lé. Meunyo na kupeugah lagée bak droen, kupeugah di rumoh keudroe mandum. Aléh pih nyan buet tamong dalam syeuruga. Aneuk yatim nyan tanggong jaweueb lôn. Lôn mita péng lawét nyoe, lôn jak hue céléng rata sagoe, teumasok ayah sôb geuhue céléng. Karena lôn kalon ayah neuhue céléng, maka lôn, lôn hue céléng. BMU nyoe putra dia. BMU organisasi sosial nyang neupeugöt lé ayah sôb. Geujok BMU bak lôn, pakon geujok bak lôn? Karena lôn nyoe aneuk ayah. Neujok bak lôn, neuyue peutimang that BMU. Karena ayah watée geudeungoe lôn peugah haba susah geuh. Meunyoe barokon-barokon nyan di lôn peugah haba, barokon na di lôn jak-jak keunoe Sabang, na lôn peugah haba inoe daerah Sabang. Bingkeng lôn di lôn peugah haba. Lôn kritik macam-macam, kritis pikiran lôn, karena lôn han ék lôn kalon ureueng gasien geuduek lam rumoh tirek. Menjerit batin lôn. Dalam dakwah lôn, saya sangat tidak setuju kalau seandainya ada orang yang menyusahkan orang miskin, siapa pun mereka. Nyan musoh lôn dalam batin. Artinya, karena Nabi neupeugah, "Siapa pun yang tak sayang kepada fakir miskin, kalian itu adalah musuhku." Lôn barokon-barokon nanti lôn dong ateueh podium nyan. Bri gét. Bungéh. Óh lheueh nyan lôn nyang paleng susah lôn maté lôn kalon aneuk yatim hana soe peubeuet. Nyang susah lôn. Lôn keuneuk peubeuet jih watée nyan pih lôn droe yatim jih. Sama-sama yatim. Cuman uroe nyoe ka neubri keukuatan lé Allah. Ka neubi bacut keumudahan lé Allah ngon izin Abu di Mudi. Lôn woe di Mudi, neupeugah lé Abu peudong balée, ka lôn peudong. Maka lôn lakée izin bak Abu, nyoe Abu Hidayah reuncana lôn jak mita aneuk yatim tapeubeuet. Doa bak lôn meunan meudoa. Jak. Ngon doa-doa Abu, doa Abu i Mudi, doa Abu i Kuta Krueng, doa Abu tu Blang Bladeh, doa gurée-gurée nyang laén. Uroe nyoe na aneuk yatim nyang lôn bi bu pribadi. 50 droe pajoh bu sigoe ngon lôn. Péng jajan cok bak lôn. Mami mantong sikula biang tueng. Sidroe pernah kujak sikula. Gimana nak betul? Beuh, betul. Kah na galak keu sikula. Hai droe pernah tamat SD, gimana cara kupeusikula aneuk kau tamat SMA? Ampah. Meunyoe neubi ya, ya beuet tok. Tapi meunyoe ukuran SD lôn tueng. Meuteuna na deungon SD geujak, baru lah limong SD, tapeutamat SD jih, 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 jeuet. Meunyoe SMP bagi, hôi mé mai ijazah SMP, bak hok, ban keureuja deungon buku lewat. Abéh mu hana mucap. Meunyoe jak beuet tok, lôn tueng. Nyang lôn peugah lôn hana lôn yue urusan lé nyoe bak droe. Teukeudi meunyoe jak pribadi, oh nyan jak u jihnyan. Nyan pribadi droeneuh ngon jih. Ataupun secara pribadi droeneuh ngon lôn. Nyoe nyang lôn peugah nyoe mak, aneuk yatim ngon fakir miskin. Man keunoe Sabang abi-abi mu nyoe hana neupeugöt goe lam rumoh mé mu. Kon hana lôn peugöt, hana peungurus. Meunyoe siap mantong na meupadum droe ureueng, nyang peurtama aneuk muda-muda remaja masjid, meunyoe siap neuteurimong BMU, insya Allah, eunteuk lheueh acara nyoe taduek balek, tabahaskan BMU nyoe kiban cara keureuja. Peue treuk lé keureuja BMU, hana teupeu. Man peue treuk tipu ina BMU, mita péng peugöt rumoh ureueng gasien, hana péng gob peugöt péng droe. Na kartu, ha? Kiban syarat jeuet keu anggota BMU, umat Nabi Muhammad, Islam meusaboh. Nyan syarat jeuet keu anggota BMU, hana kartu, hana sapeue. Keureuja secara sukarela. Keupeue tapeugöt BMU nyoe? Karena hari ini kita sudah cukup menderita. Baroe jih tanyoe tadeungoe-deungoe tok. Nek tanyoe geubloe peusawat, geubloe nyoe, geubloe jih. Tadeungoe sagai dalam cerita uroe nyoe. Nek tanyoe geureumpok bloe tanoh ipai Meukah, geureumpok peugöt hotel ipai Meukah. Sehingga ureueng jak, ureueng Aceh nyang jak haji na pat istri. Ureueng Aceh nyang jak haji, igét nyan na péng. Ata Baitul Asyi, hasil wakaf nek teujameun. Ureueng jameun meuseudeukah, tanyoe nyang cok hasil. Man ureueng nyang meuseudeukah nyan kiban hi? Allah Taala nyang leubeh thèe, Allah Taala nyang balah. Tanyoe bèk tadeungoe seujarah nyan, nek geutanyoe adalah pencipta sosial terbaik di ateueh dunia. Pat tadeungoe lam seujarah, ureueng meuripèe-ripèe péng jak bloe peusawat jok keu neugara, tok ureueng Aceh nyang na. Walaupun hana ingat na teuh. Hana ikira teuh. Pakon meunyoe ikira, kurôh talakèe bloe kapai nyang kana. Sabab meunan, lé ureueng Aceh nyang meutanghong rayeuk. Nyoe teuka di rumoh ka tuha, nyan hana peugöt lé, tôn ju keudeh. Preh rumoh bantuan. Oh, pat taneuk cok rumoh bantuan, bungkôh rumoh. Pokoknya, ka geubagi-bagi lé Abu teuh. Hana tanya. Nyang na, na, tapi han thèe mandum. Uroe nyoe tanyoe beungèh teuh keu gasien. Tameubela-bela han leudeh. Watèe tadeungoe na ureueng Aceh, ureueng Islam ka geutamong lam agama laén gara-gara gasien, ureueng tamong tateunak, kaphé beungèh teuh. Keudroe dana beungèh teuh. Padahai dasar ureueng nyan tamong gara-gara brôk akai geutanyoe. Ci malam nyoe meuripèe-ripèe péng. Paléng tidak selamatkan satu keluarga. Meunyoe meurumpok saboh rumoh, péng nyang na bak geutanyoe, nyan keluarga nyan insya Allah aman daripada kejahatan. Han lé geucok geuh nyan tagob. Pakon? Kehidupan geuh nyan ka meuhi normal. Kon lagak tajok bak BMU. Én ukuran jeuet geumeurului watèe ujeuen, bèk keunong angén 'oh watèe malam. Na ci bayang mak, rumoh tireh di dalam aneuk yatim. Ija limbot itan, ka tho jihan. Nyang rumoh nyang tapeugöt-peugöt nyang neungieng bunoe kon, nyan seubahagian nyang neueu. Tapi na data nyang hana deuh inan. Lôn uroe nyoe lagèe nyoe kareuna ka lôn ngieng aneuk yatim diéh ateueh tanoh. Uroe nyoe na aneuk miet nyang taneuk peugöt rumoh dan nyang reuncana tabuka donasi. Daerah Padang Tinggi, Kampung Putéh, ubé binoe aneuk miet dua boh, sabe-sabe nyang leubeh ubé teuadéh nyoe dua. Mak yah na mupat, yah deh na muho. Uroe nyoe diéh di ateueh tanoh. Meunyoe teukeudi hana patéh neuék feri, neuwoe gampông neujak neujak ngieng neutanyong bak ureueng gampông. Gampông. Peue nan ni? Tanyong lôn peugah. Di Padang Tinggi, ya. Ha. Meunyoe kon, berarti lôn sulet. Trieng musok-sok ata geupeugöt lé ureueng gampông, beureuséh rumoh lagèe ureueng peumiték. Nyan umat Nabi Muhammad di dalam. Rasulullah han uroe geutat-that meunyoe meunan keujadian. Tanyoe ka tapeugah droe umat Nabi Muhammad, sapeue dan tapeubuet. Tapeugah droe tameusyariat deungon syariat Nabi Muhammad. Tetapi laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Kiban akhlak Nabi Muhammad. Rasulullah tak sanggup melihat umatnya dalam kesusahan. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad, barô beutôi geutanyoe umat Nabi Muhammad, meusifeuet lagèe sifeuet Nabi Muhammad. Maka malam nyoe lôn pakat ureueng droen berbagi kasih sayang, ngat teumasok tanyoe dalam peurintah Allah, ngat roh tanyoe dalam kawan ureueng nyang geuanggab jroh lé Allah. Di antara ureueng nyang jroh dalam dunia nyoe, watèe ka meusapat lagèe nyoe, geukheun lé Allah Taala dalam Al-Quran, "La khaira fi katsirin min najwahum," tidak ada perkumpulan, bagaimana-mana pun perkumpulan, di mana-mana pun ada perkumpulan. Geutanyoe membicarakan, setelah berkumpul kita membicarakan sesuatu, Allah Taala hana galak geuh haba geutanyoe. Nyang galak lé Allah Taala bak ramé-ramé nyan peue? Man amara bisadaqah, illa man amara bisadaqatin. Ada orang yang memerintahkan orang untuk bersedekah. Lôn malam nyoe lôn dong pada posisi si amir. Saya ini memberi perintah, artinya meminta. Lôn lagèe seudeukah bak droeneuh kon keu lôn, keu droeneuh. Karena perintah Allah. Padub neujok, dub nan neujok pahala. Ilôn ureueng pakat, padub geubri keu droeneuh, geubri keu lôn. Meunyo droeneuh neujok 10 ribèe, lôn malam nyoe na pahala 10 ribèe bak ureueng droeneuh. Kiban geubri pahala keu droeneuh, Allah geubri keu lôn. Niat keu lé droeneuh, mangat that droeneuh péng, nyang habéh péng lôn. Pahala padub dua teuh, meunyo bèk padub, ék droeneuh keunoe, droeneuh lôn. Ujong ilôn pun leh mah. Sabab lam donya nyoe seubut mita pahala. Nyang keudua, nyang gèt amara, nyang peurtama amara bisadaqah, nyang keudua ma'rufin. Lôn ka lôn peugah bak ureueng droeneuh. Ciri-ciri ureueng gèt, nyang beuna. Kiban ureueng nyang gèt bak Allah Taala. Ureueng jak beuet, pakon ureueng jak beuet nyang gèt? Nabi na geupeugah dalam hadis. Peue na peugah lé Nabi? "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang yang masih dianggap baik oleh Allah, artinya meunyo geutanyoe mantong geucalon lé Allah Taala jeuet keu asoe syeuruga, meunyo aneuk tanyoe lam donya nyoe geucalon lé Allah Taala jeuet keu peunghuni syeuruga, pat tanda peunghuni syeuruga dalam dunia nyoe? Karena nyang duek dalam syeuruga singoh ureueng nyang na dalam dunia nyoe. Siapa pun yang berada di dunia ini, maka kamu berhak untuk tinggal di surga. Lagèe tapeugah bunoe kana dasar teumpat syeuruga. Ék geubri syeuruga geutanyoe lé Allah, geujok. Kiban cara tamita? Lagèe cara nyang geuyue lé Allah, bèk tamita cara laén. Lagèe cara nyang geupeugah lé Nabi Muhammad, karena tanyoe umat Nabi Muhammad. Man padub teupeu tanyoe nyoe akan geupeutamong dalam syeuruga lé Allah. Allah Taala geubri alamat. Nyang tang alamat, meunyo tanyoe, keuluwarga tanyoe, aneuk tanyoe, lakoe tanyoe, peurumoh tanyoe, meunyo masyarakat geutanyoe, geukira gèt lé Allah. Kiban makna geukira gèt? Geuneuk bri keubajikan keu geutanyoe lé Allah. Kiban keubaikan nyang murni pilihan Allah? Geuneuk ridha tanyoe lé Allah. Kiban cara geuridha lé Allah? Yufaqihu fiddin, geupeugah lé Nabi Muhammad. Kamu itu akan diberikan kesempatan waktu oleh Allah Taala selama di dunia bisa memahami ilmu agama. Kiban cara bisa tapahami ilmu agama? Ngon cara tajak beuet. Bèk tabaca bak buku. Meunyo tabaca bak buku, gohlom teuntèe beutôi. Man tabaca kitab beutôi, Bu. Meunyo tabaca kitab na ureueng baca, meunyo buku jeuet baca keudroe. Muphom maséng-maséng keudroe-droe. Nyoe uroe nyoe karena bebas that, timbullah masalah macam-macam. Beureuji-beureuji, manyak-manyak geutanyoe jeuet ka teurimong lôn, watèe ka iwoe, watèe ka malém-malém, lagèe nyoe ka jeuet lé. Ah, watèe hana ureueng jak beuet u Arab beureuji, kok jai ureueng ka teurimong lôn, watèe ka iwoe u Arab ka jeuet lé. Mangkam bri gèt. Nyang beutôi pakriban? Nabi Muhammad na geuperingati uroe keulahiran geuh kon sithon sigoe, siminggu sigoe. Nabi geupeuingat uroe lahé. Nabi geupuasa uroe Senin, hana jiteupeue lé ureueng laén. Dudoe geuteupeue lé sahabat, geutanyong, "Ya Rasulullah, kamoe ngieng droen tiep uroe Senin geupuasa, pakon?" Nyan jiphon-phon. Geujaweueb lé Nabi, "Lôn syukuri nikmat Allah." "Nikmat peue, ya Rasulullah?" "Allah Taala geupeulahé lôn uroe Senin." "Man meunyoe uroe Senin geupeulahé droen ya Allah?" "Lôn syukuri karena Allah Taala telah geubri nikmat udeb keu lôn dalam dunia dan lahé lôn bak uroe Senin. Sebagai bukti terima kasih lôn, maka uroe nyoe lôn ibadat, lôn puasa dengan cara berpuasa, lôn imsak dengan karena Allah. Hana lôn makan, hana lôn minum untuk lôn syukuri nikmat Allah. Karena berpuasa cara termudah untuk, salah satu cara mudah dalam ibadat adalah puasa. Cukup dengan niat, tahan mata, tahan apa saja yang dapat menghilangkan pahala, maka geutanyoe, yang dapat menghilangkan pahala, maka nyan geukheun ibadat dalam agama." Rasulullah geupuasa uroe Senin. Geujaweueb lé sahabat, "Ya Rasulullah, droeneuh lahé uroe Senin, berarti rahmat keu droeneuh. Tapi beuneuteupeu, ya Rasulullah, ngon sabab lahé droeneuh, kamoe kheueh nyang meurumpok rahmat. Droeneuh pribadi rahmat, tapi nyang paleng raya rahmat keu kamoe." "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ayat Al-Quran. Karena kelahiranmulah, ya Rasulullah, akhirnya kami kenal siapa Allah. Kami bisa mengenal agama Allah. Kami bisa kenal Islam. Kami bisa kenal aturan. Karena droeneuh, ya Rasulullah. Karena Allah Taala geupeulahé droeneuh, keu droeneuh rahmat. Tetapi donya nyoe meurumpok rahmat mandum jaminan jih ngon na droeneuh. Maka, ya Rasulullah, izinkan kami berpuasa. Jak peugah lé aneuk manyak, aneuk manyak lawét nyoe dum, sahabat hana geukhanduri Maulid. Mumang. Soe nyang hana puas, hana puas ngon kèe meunan. Kupeutupat haba nyoe. Meunyo hana tupat, hana kuwoe gini. Dige-dige, dan di kangkon ratai dige-dige ni lom. Bèk tapeugah nyang beungèh di mantong hana mampu usai. Situnu teungku meunyo nyan haba nyan tutoe. Ka baroe jih ka geupeugöt peuraturan maulud di Aceh trok 4 buleuen. Pakon ngon adé. Soe peugöt maulud? Iskandar Muda. Soe jamin? Syiah Kuala. Soe Syiah Kuala nyan? Tanyong bak awak peugah hana peugah jih dari mulut. Nah itu soe? Peugah bak bangai tu. Nyoe geutanyoe nyang muda-muda, remaja-remaja nyoe tanyoe peubuat. Bèk watèe na masalah hana tanyoe hadapi. Hana nyang paleng seunang tanyoe meudawa hai syedara meutuwah, keucuali awak nyang memang ka meusumpah dari jameun dan sumpah jih geubeunarkan lé Allah Taala dalam Al-Quran deungon firman Allah, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatah." Walan tarda, ngon lan geukheun lé Allah. Kon la. Ha, meunyo tanyoe ureueng beuet tatu'oh faedah. Tanyoe ureueng tinggai lam pesantren. Hana geukheun dalam Al-Quran, "Walam tarda," kon walam. Kon wala tarda. Kon nyan. Kiban cit walan. Lam na nun, walan. Peue arti walan? Tidak akan. Lheueh tidak, na akan lom. Artinya sampai dengan kapan pun, sampai dengan kiamat donya, sampai ka jiteubiet mata uroe rot blah rot barat, ijak u timu, nyang nan kafé hana disetujui. Islam ada di atas permukaan dunia, siapa pun mereka. Cara na bak awaknyan, awaknyan kompak. Imeudawa bak meurupah-rupah donya, tapi meunyoe untuk po Islam, saban tujuan. Imeurupah-rupah wilayah donya, sabab awaknyan tujuan imiliki donya. Karena hana peucaya na kiamat. Tetapi yang hakikatnya awaknyan ingin mentenggelamkan Islam. Mereka tidak akan pernah mau tahu, artinya tidak akan pernah puas hati meunyoe tanyoe ureueng Islam gohlom taridai, taikuti lagèe agama jih. Kan peutamong tanyoe lam agama Nasrani bukan. Bèk neupiké lé droe teuh geukheun walam tarda, kafé barô seunang, tanyoe beutabalek masjid nyoe beujeuet keu gereja kan. Hana peureulèe, hana payah. Nyang peunteng seumeujid beusoe. Ka seb tujuan jih. Nyang peunteng tanyoe ureueng Islam bèk lagèe hi Islam. Selesai. Peue teuma makna mereka tidak ridha, han seunang, kecuali tanyoe taikot agama jih. Beumeuhi jih mantong ka jeuet, agama lagèe agama droe teuh. Pakai pakaian-pakaian jih, udép beubaih lagèe udép jih. Óh lheueh nyan udép tanyoe ngon musik, dididik aneuk geutanyoe harus mencintai kehidupan bebas. Ipeurunoe aneuk geutanyoe deungon gaya-gaya lagèe gaya udép awaknyan. Ya éh inoe, ya éh idéh, jeuet kumpul keubu. Selesai. Ditawarkan riba keu geutanyoe. Toh riba, tapi tamutang dum noe, bayeue dum déh, bayeue leubeh. Mutang sijuta, bayeue sijuta dua. Ipeukredit péng, icupu lé awaknyan, ngon ata nyan tapeubuet, tanyoe akan brok akai keu agama Allah. Maka mereka menawarkan kejahatan. Iyo buka aurat, ipeugöt pakaian meunoe, ipeugöt pakaian meudéh, sampai-sampai geutanyoe mau menyetujui kehidupan mereka. Ka seb nan geupeutujuan. Na sidroe-droe nyang tamong dalam agama jih nyan sama dengan Lailatul Qadar. Berarti nyan puas até jih. Ék hana taseumayang ilée ka jeuet. Óh watée azan di masjid bék na lé ureuëng nyang seumayang, tinggai imum ngon bileue mantong. Ka beres, awaknyan ka trok ho jih. Ngon geutanyoe hana lé tabi gaséh sayang keu sabe keudroe-droe teuh. Tidak ada yang lebih senang geutanyoe meudawa, hana nyang leubeh bahagia nyang tanyoe meupaké. Nyang keu awaknyan boh neuci ngieng. Malah meuseu tanyoe tameudawa laju-laju, nyoe uroe nyoe rata gampông ku hampa. Rata daerah ureueng hana aman. Aneuk muda rata gampông ngon ureueng tuha le hana timang. Sabe-sabe tuha geuh hana timang. Gadoh dawa nyoe dawa jih. Dasar dawa karena pèng. Meunyo hana pèng hana dawa. Udah dawa sabe-sabe jih, pai dawa. Nyoe teujadi dawa karena ladôm droe ladôm deuk. Mubrok teuakai ureueng, maka hana salah haba Nabi. Hubbud dunya ra'sul khabisah. Karena cinta kepada dunia, akhirnya rusaklah pikiranmu. Tanyoe rhot kepada kejahatan. Na ureueng item poh gob karena bulu keu donya, na ureueng item lanya ata gob karena galak keu donya, na ureueng item piôh ata gob karena hawa igoe honda barô. Lagèe-lagèe nyoe lah kehidupan, han gadôh-gadôh. Nyang saboh treuk al-jahlu ra'sul khabisah. Kenapa timbul kejahatan? Karena terjadi kebodohan. Kenapa ada perzinahan padahal itu larangan Allah dalam Al-Quran? Karena mereka bodoh terhadap pelanggaran-pelanggaran perzinahan. Peue sebab akibat nyang jeuet geular-geular Allah Taala geularang zina? Rayeuk masalah dulu. Ngon gara-gara teujadi zina, meunyo sempat lahé aneuk miet, geuteukeudi lé Allah Taala, hubungan gelap mereka cinta terlarang, melahirkan ke dunia, lahirlah anak manusia ke dunia dengan hasil kejahatan orang tuanya. Nyoe reuloh agama Allah. Meunyo inong hana mupat wali, meunyo agam hana mupat nasab. Tahu nyoe? Pakon han geubi cok ata gob dalam agama? Nabi ka lheueh geupeugah. Peue neupeugah lé Nabi? "Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Saboh titik darah na dalam tuboh, ata hareuem, ata syubhat, ata riba, tacok ata gob, tapeungeut gob, hana idin po. Lam agama geularang ata nyan, na ka jeuet bahaya meunyo na ata gob sajan deuh. Meunyo tanyoe tamiliki ata gob bahaya, bahaya jih pajan? I donya bahaya, maté bahaya, uroe kiamat ceulaka jeuet keu asoe neuraka. Soe peugah? Nabi Muhammad nyang peugah. Pajan geupeugah? Ka baroe jih ka Nabi geudakwah. Euntak ngon uroe nyoe ata geupeugah Nabi mantong tinggai. Nyoe geukheun syariat, nyoe keuh nyoe peureulèe tapeugöt maulid. Bèk neuseutujui, bèk neujak patéh. Meunyo na ureueng peugah hanjeuet peugöt maulid. Meunyo hana maulid, pane na haba lagèe nyoe. Meunyo hana lé maulid, hana soe lé peugah-peugah meunoe. Na ureueng peugah hana geutupat peugah, karena ureueng hana meusapat. Maka sekali lagi, saya berterima kasih kepada mandum masyarakat Kota Balohan, kepada mandum masyarakat nyang na di Sabang, nyang terlibat dengan acara nyoe malam nyoe. Ureueng droeneuh ka neudong kepada panitia dakwah Rasulillah, artinya tempat menyampaikan amanah Nabi Muhammad. Meunyo ata dakwah, meunyo dakwah ka hana lé, soe keuneuk peugah? Keu meunan-meunan laju, beurangkaban neupeutheun dakwah beuna. Nyoe keu lôn, nyoe lôn peugah, lôn meudoa beuhe lôn peubuet. Teukeudi meuseu ukeue-ukeue nyoe syara meutuah. Tanyoe ka gasien hana lé péng. Hana ngon tapeugöt acara lagèe-lagèe nyoe. Neuneuk-undang ureueng meuseu gurèe-gurèe di luwa, di luwa Sabang. Hana neujeuet undang karena hana minyeuk moto ngon neukirém. Neutelepon lôn syara meutuah. Kadang ék na mudah watèe lôn. Artinya nyang ka neupeugah peue? Kon lôn sidroe lagèe nyoe ka. Mandum ureueng nyang ka geudong di ateueh lagèe nyoe, lagèe nyoe cara, nyoe lagèe nyoe teungku geucok keusimpulan. Bukan patokannya, bukan berapa imbalan yang diberikan. Karena Rasulullah hana pernah geucok amal, hana pernah geucok imbalan. Walaupun imbalan nyan jeuet. Soe peugah jeuet? Nyang bèk taniet tajak tajak mita laba, tajak mita eungkôt. Teutapi meunyo ata geujok lé Allah nyoe rahmat, Nabi mantong dum meurumpok jatah. Cuma Nabi hana geucok keudroe. Lheueh prang sabilillah, di mana-mana ada peperangan, mandum na meurumpok harta, fi harta ghanimah. Lagèe meutuléh dalam Al-Quran, lagèe nyang na dalam kitab-kitab, lagèe hadis Nabi Muhammad. Seupeurlimong daripada harta ghanimah nyan geuyue jok langsong keu Rasulullah. Meunyoe meurumpok péng 100 miliar, 20 miliar jatah Nabi Muhammad, jatah Rasulullah. Soe jok? Allah nyang jok. Tapi Nabi hana geujok keudroe geuh. Ho geumé? Oh, karab le. Ka na 2.798.000. Nyoe karab trok deungon 12. 15 menit trok deungon 12. 300 teuk sagai peureulèe tamah untuk trok 3 juta. Hot, teuti jaroe dah. Nyan hana teuti jaroe kudreun. Bèk tapike nyan ka lalè keu keudua keu. Hana tuho. Karena teuthèe lidah-lidah. Kiban ni na tamah? Hah? Hana masalah. Kamu nyang teukeudi hana awai that treun lagi, hana kubi woe, nyan peri droe. Idang di kampung droe, hata kata gok. Asai bloe, asai tabloe tiket, baik saja. Han kamu kubloe, kulang mua jalur tu. Nyang kuwoe, kuwoe. Mana? Ayo bibi dah. Nyang kana 2.798 ribèe untuk meurumpok 3 juta. 300 teuk thot tem tamah dah. Ngat trok di teungoh 12. Meunyo hana hai mi meutuwah, bèk neupeugah brok akai lom. Peue neutamah ka putreun. Ci jaweueb beutrang-trang. Tamah. Teureukah ka tamah. Cukôp kriet kau ureueng. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, ya Allah, hamba droen 300 ribèe kutamah, ya Allah, meuhai. Na bèk kutamah ilong. Meunyo kutamah ilong na ka leubeh na dieu. Thot tem peuduek ka leubeh Sabang na keu lôn. Kutamah 300, ngaji keu peunduduek Sabang, sabab lôn nyoe lôn jamé. Ho keuci ka? Panitia ho. Ci jamin ju siat péng tacok barangkapat treuk. Ka bèrèh, ka trok di teungoh 12. Ha, siat treuk ni tapeutrok poh 12 tatamah lom. Baju-baju ih. Putra nyang ureueng peugah. Ha, ni. Ban ka hana, ban ka diseudeukah, haba-haba ju hana göt lé. Ha, meudatong peugah dan lé, ureueng ju lagèe han sép mi meuto. Enak peugah ni. Pai ka? Hana simak ni. Kan nyang ka kupeugah na keudua ku. Aku ngieng, ka ngieng keureutah nyan. Ena teuh lôn piôh ni. Bèk lôn meuriwang masa ena teuh. Pat. Pat kupiôh teuh. Soe na simak teuh? Ureueng bu. Ka tinggai. Rasulullah sendiri neujok hak lé Allah. Cuma Rasulullah hana neujok droe. Watèe teujadi peuperangan, na sahabat nyang syahid. Nabi neutanyong, "Nyang syahid nyoe na aneuk yatim, na aneuk nyoe?" Na, geujaweueb lé sahabat, "Padum boh aneuk jih?" Limong boh, geupeugah. Peurumoh jih droe Rasulullah, aneuk na limong boh. Geucok lé Rasulullah, cok, jak jok keu aneuk yatim nyan. Ata jatah droe Rasulullah. Gohlom na mak dalam sejarah ayah meutuwah beuneuteupeu, gohlom na pernah tercatat dalam sejarah, artinya ka lheueh tangieng kitab-kitab, ka lheueh tatanyong bak gurèe-gurèe, na saboh sejarah Rasulullah geupeugöt rumoh pribadi ngon péng nyang daripada peperangan nyan. Karena Nabi kan ureueng gasien, Nabi ureueng kaya, cuma Nabi geubri keu gob. Pakon geubri? Geupeuseulamat umat. Sabab aneuk yatim nyoe watèe ka hana lé soe tanggong jaweueb, jih singoh ijok ata gob. Karena jih na keuhidupan di, meunyo seulama jih tinggai lam donya mak, sakét meuteue. Oh watèe aneuk yatim nyoe hana teulindungi, hai syedara meutuwah, hai peubuet keuzaliman. Lagèe tangieng uroe nyoe rata-rata, hai syedara meutuwah, nyang meukat sabé dasar gara-gara jih nyan ka yatim. Ileumèe peundidikan agama hana, nan ka jeuet ilôn lôn tem cok aneuk yatim. Laén hana kutu'oh peulaku nyang na cara uroe nyoe cok aneuk nyoe peubeuet. Watèe ka tapeubeuet ituri hukôm, watèe ka ituri hukôm singoh hai peubuet salah. Nabi geularang han geubri cok ata gob, Allah Taala geularang han geubri cok ata gob. Pakon hana geubri cok ata gob lé Allah? Karena, peue karena? Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Takutilah kepada darah haram. Tapajoh makanan ata gob, hana talakèe idin. Po nyang hana idin, jeuet keu darah. Meuninggai geutanyoe, meuninggai teuh. Trok malaikat maut jak cok nyawa. Nyawa iteubiet, darah mantong lam badan. Artinya hana iteubiet lam darah nyan. Tapi meunyo Allah Taala geuneuk peutobat geutanyoe, na mangat mah. Na ka jeuet bèk beungèh-beungèh teuh. Watèe ka geubri cobaan lé Allah Taala, nyan bèk beungèh. Contoh, Paih tajak bak jalan, hana tangieng bak simpang, ipupok tanyoe lé gob. Ataupun hana tangieng lé geutanyoe bak takoh jalan, meuék ateueh aneuk batée rubah honda, meuluka teutuot. Beukah ulée roh darah tu. Nyan bék tampéh-péh. Bék tatanyong soe di aneuk batée. Teungoh tajak malam tawoe i peukan, pane lheueh tawoe, reuncana taneuk woe rumoh. Trok keunan bak simpang nyan ipok lé bui. Kana meugah-meugah ureueng ipok lé bui teuma. Soe mé lé bui keunoe. Ida punya hireuen mungkin. Hai meunoe, hôi tanyong laôt, hai ya. Na ureueng beurasa watée nyan. Oh, meutunggu nyang beda peutupat nyan. Hana meujan habéh nyan. Artinya ipok lé bui, nyan beda kheun bui budok. Bui antok ka pok kée teungoh malam. Kadang digeuyue pok lé Allah Taala. Pakon geuyue pok lé Allah? Iplueng lam uteuen, ipreh pajan lewat geutanyoe. Ka lewat ma ipok, meurhot geutanyoe lam got. Beukah ulée roh darah. Nyan bék tateunak bui, payah peugah terima kasih bui. Alhamdulillah ya Allah ka jipupok lôn bak bui. Pakon? Tanyoe hana tateupeue mak kadang-kadang bang, na darah hana göt lam tuboh teuh. Watée beukah ulée, tanyoe pih hana tateupat pat iduek darah hana göt nyan. Intan-intan ka iduek darah nyan lam badan geutanyoe hana tateupat. Allah Taala meunyoe geuneuk peujroh geutanyoe geudoh keudroe keuh, geupeuluka geutanyoe lé Allah. Roh darah itu bahagian daripada hikmah. Sakét beukah badan teusie atau roh darah kheun alhamdulillah. Pakon? Siapa tahu kadang ata nyang hana göt lam tuboh tanyoe, meunyoe mantong ata nyan lam badan, meuninggai geutanyoe tawoe bak Allah. Kana ureueng mupok-mupok brat, ngon sabab mupok nyan hana geutée droe sampai meuninggai. Nyan keuluwarga bék keucewa-keucewa, bék jak teuntèe soe ureueng pupok. Alhamdulillah, ngon sabab roh darah nyan, göt nyan soe tuboh baru jih hana geuteupeue lé geutanyoe. Dan droe kadang pih hana geuteupeue na ata hana göt lam tuboh geuh. Ata beureujeih-beureujeih até muda geuh. Allah Taala geucalon gobnyan jeuet keu asoe syeuruga. Karena dudoe ka geujak-jak beuet, dudoe ka geuseumayang, dudoe ka geukada seumayang, dudoe ka geukada puasa, dudoe ka nyan ka göt akhlak geuh. Teutapi mantong na ata hana göt lam tuboh, han tamong ilée dalam syeuruga, Nabi ka lheueh geupeusan. Karena Allah Taala ka lheueh geularang, "Wala ta'kulu haqqal ghairi," jangan kamu makan harta orang lain. Hak orang lain bék tacok. Karena lam donya nyoe na geuladeh Allah, na hak Allah Taala, na hak manusia. Ata gob, ata gob. Meunyoe pih tacok Nabi geupeugah, meunyoe sempat jeuet keu darah, maka itu berbahaya. Peue bahaya? Maté geutanyoe mantong na darah hareuem lam badan. Uroe kiamat, seberapa banyak pun amalanmu, tanyoe ka lheueh tajak haji. Lam tuboh tanyoe watée talingka Ka'bah nyan, na ata hareuem. Ata beureujeih hana tateupeue lé geutanyoe. Soe tuboh watée muda-muda watée beureujeih nyan, rata u gob na taék. Hai ureueng jameun nyan lam buleuen puasa sideuk-deuk droe. Nyan bék na peugah kon. Mandum na roh beuet boh timon gob beureujeih. Nyang pih tapeuriksa nyoe, Abia Gedron peugah droe guna. Taneuk lakée idin po ka meuninggai. Kiban cara? Na cara meunyoe tataubat. Padum boh na tapajoh boh timon? 20 boh. Meunyoe tabloe uroe nyoe padum péng? 20 ribée. Cok péng 20 ribée, jak jok keu keuluwarga. Hana taturi lé keuluwarga, cok péng nyan meuseudeukah. Niet beutrok pahala keu ureueng po. Sehingga uroe kiamat, Allah Taala geutuka, geupeuduek boh timon, geupeuduek péng. Dah kacau. Geudeng lé Allah, bak po boh timon. Meunyoe kacok boh timon, kubah pahala gob. Meunyoe teukeudi kacok pahala, peumaáh boh timon. Nyan kalau meuduek padum amai, geukheun, "Ya Allah, hana kupuwoe, bai pajoh udeb boh timon nyan, nyan di pajoh. Kalau peumaáh ilôn pahala ilôn peureulée uroe nyoe." Sehingga Allah Taala geubarter keujahatan deungon keubaikan. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah peue brat, "Yamhus sayyi'ah bil hasanah" dalam Al-Quran. Kebaikan dapat mengalahkan kejahatan. Sehingga uroe kiamat adak peurangkaban göt amai geutanyoe, meunyoe mantong na ata hareuem lam tuboh, watée maté, iteubiet nyawöng, darah mantong lam badan, asoe mantong lam badan, uroe kiamat Nabi geupeugah, tamong nuraka ilée siat, watée ka abéh geutot asoe hareuem, watée ka abéh jipajoh lé nuraka asoe hareuem, watée ka abéh jipajoh lé nuraka darah hareuem nyan, baru tamong dalam syeuruga. Iman kadang seulamat. Meunyoe andai kata Allah Taala geupeuseulamat, nyan saboh. Nyan uroe kiamat singoh. Nyang keujeuet bék na ata gob bak geutanyoe, jak pulang. Nyoe lagée malam nyoe lôn pakat meuseudeukah ureuëng droeneuh. Meunyoe teukeudi na ata gob kadang bak geutanyoe hana teujalok teuh, ataupun na ata gob beureuji bak ureuëng syiek tanyoe, tanyoe pih hana tateupeue. Jok sebanyak-banyaknya. Keu seumeujid jeuet, neujok beurangkaho jeuet, neuniet, "Ya Allah, meunyoe teukeudi na harta gob bak ureuëng syiek lôn, ureuëng syiek lôn ka meuninggai, lôn hana lôn teupeue, ya Allah, padub na geucok ata gob lé ureuëng syiek lôn." Geutanyoe tameuseudeukah bacut-bacut beutingat teuh. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun innamal a'malu binniyat. Beutatem niet, ho taniet Allah Taala geupeutrok. Tameuseudeukah keu seumeujid 5.000. Ya Allah, teukeudi meunyoe na utang lôn, meunyoe na ata gob bak lôn nyang hana lôn teupeue lôn, ya Allah. Na ata ureuëng syiek, na bak ureuëng syiek lôn beureuji. Ata gob nyang hana lôn teupeue lôn dan ureuëng syiek lôn hana geuteupeue, ya Allah. Nyoe pat seudeukah lôn, ya Allah, 5.000 rupiah nyoe. Nyoe nyang kana ilée, ya Allah. Neubayeue utang nyoe nyang teupo hak, neupeutrok pahala keu jih, ya Allah. Allah Taala neudoa nyan sama dengan jalan terakhir. Nyan inoe di akhirat meunan. Inoe donya kiban keujadian. Meunyoe tanyoe tacok ata gob, tapajoh ata gob, ata hana beutôi, na beurita juga lam Quran. Nyoe keuh nyoe nyang tapeugah, kalau kita ingin kembali ke surga, maka caranya mudah. Bagaimana caranya? Akui dulu kesalahan. Kalau sudah kita mengakui, maka bertaubat terhadap kesalahan. Setelah itu, mintalah kesempatan untuk mencari ilmu agama. Akhirnya, geutanyoe taibadat. Insya Allah, meunyoe Allah Taala geuridha geutanyoe, pasti trok dalam syurga. Nyoe keuh nyoe cara lé geutanyoe geuyue jak beuet. Nyoe tanda ureuëng gét. Meunyoe inoe i donya ata nyoe gohlom pérek, nyan teungku keuturonan teukadang masalah. Kana lam Quran, nasiyatin kazibatin khati'ah. Nah, ayat nasiyatin kazibatin khati'ah. Nasiyatin kazibatin khati'ah. Nasiyah. Nasiyah nyan pun nyang tapeugah nasiyah kan nyang pat bak ubon-ubon nyoe itu. Artinya perkumpulan daripada nyang tuboh geutanyoe, darah-darah, darah nyang ka jeuet keu, makanan nyang ka jeuet keu darah, icok lé jantong, itulak keunoe watée. Dasar ata hana göt ataupun ata meulawok-lawok. Watée icok lé jantong, ipeuék di utak, bahkan ikirém utak lé darah. Lé jantong itulak darah keunoe lam utak, karena utak keuh nyang membutuhkan darah. Karena kita teumikir nyan geupeuleupi utak geutanyoe lé Allah, nyoe rahmat Allah Taala nyang hai teumikir. Beutôi-beutôi hana logika bak pikiran geutanyoe, meudoktor, medis hana inoe. Kok bisa ureuëng sakét igoe disuntik bak punggong puléh igoe, kon punggong puléh. Meunyo na kurab bak punggong disuntik bak igoe han puléh kurab. Nyang hebat, iculok jaroe bak bakso. Meunyo baroe jih nyan suntik bak punggong, lagée nyoe hana meurulée lé, pai suntik ho. Lé langsong bak igoe, ilong hana bunoe birong. Ureuëng sakét igoe, tamuet ubat. Ubat, ubat sakét igoe. Hora tamuet ada abak, tajok meuglum. Tamuet ubat. Beda ubat, beda penyakit, beda ubat. Nyang hebat, trok lam pruet, itu'oh proses lé pruet, itu'oh kirém rot, rot urat, ubat nyan trok bak igoe. Na tom ronton hora ijak. Itanyoe lhée macam sakét. Sakét igoe. Meunyoe ureuëng jameun na meutungki jak geulong. Óh lheueh nyan sakét pruet. Nak meudeh watée tajieb ubat, pruet ilée puléh. Lhée macam tamuet ubat. Óh watée puléh kadang-kadang meusigoe. Kadang-kadang awai puléh sakét igoe, awai puléh sakét punyueng, dudoe barô puléh sakét pruet. Nyoe pih gura lom. Allah Taala geutu'oh teutel, nyoe keuh jantong nyoe tukang tulak. Na remote control di dalam itu hoba. Itu oh peumeugleh. Nyoe peureulée, nyoe hana peureulée. Na keujeuet geutanyoe bék leumbeuet, takot-takot salah. Bék watée tameurot lagée leumo luwah blang. Hana piôh-piôh, hantom hai göt, hana göt, hana peureulée teupeu. Watée darah nyoe ka imé lam utak, nan teungoh teujadi keujahatan jih. Phon ilée meunyoe na ata brok sajan teuh, ka dibaté. Sulet. Kana lagée ureuëng keuh. Nyoe uroe nyoe nyang bék ka seumangat, ka jipeugah nyang beutôi, karena ka lazim sulet, asai ka jipeugah haba jih tidak. Nyang meunyoe tapeutupat masalah, tatupat. Pakon jih sulet teuh. Teujadi keusesatan, teujadi sulet nyang na bak lidah jih. Nyan kareuna utak peudingin jih atas naga. khati'atin. Akhirnya menjadi orang yang salah dalam bersikap. Gara-gara kan ata hana beres cit. Gara-gara ata hana gét. Oh watée aneuk yatim nyoe hana talindungi, ureuëng gasien hana talindungi, Nabi geuyue lindungi, Allah Taala geupeurintahkan, meunyoe teujadi keujahatan nyoe soe tanggong jaweueb? Tanggong jawab bersama. Ureuëng gét geupeurôh lé Allah Taala lam kawan ureuëng nyang beuet. Ureuëng gét geupeurôh lé Allah Taala lam kawan majlis taklim. Ureuëng gét adalah ureuëng nyang geuanggab gét lé Rasulullah. Nyang dah ureuëng nyang geuanggab gét lé Rasulullah, ureuëng nyang tem peubeutôi haba Nabi. Umat Nabi Muhammad, meunyoe peureulée tanyoe peubeutôi beujeuet keu umat Nabi Muhammad, nyan teungku seubeunarnya mudah. Tapi bak tapeubuet payah, lagée Allah Taala peugah, tanyoe hana jeuet takarang-karang droe teuh umat Nabi Muhammad. Dan nyang lôn peugah malam nyoe, mak meutuwah, ayah meutuwah, lôn cuma lôn tawarkan, bunoe seudeukah 2 juta 7, beusoe tem tamah 300 trok 3 juta. Ka trok 3 juta, alhamdulillah. Ka lheueh na ureuëng tamah. Pakon ureuëng tamah? Karena ka mangat bak neudeungoe. Karena mangat bak neudeungoe, ilôn pih mangat bak kupeugah. Na faedah. Nyoe ho. Nyoe singoh beungoh tangieng kiban lom. Lagée itu aku meunyoe na buet meulayeue woe. Beu singoh meukaleueng-kaleueng hék kupeugah malam nyoe, singoh beungoh meunyoe na ureuëng masalah, kupeugah. Hana yum teuhék tapeugah haba. Kan hana yum bék na boh yum lôn, malam nyoe droeneuh boh yum droe, di lôn kuboh yum droe ku. Malam nyoe ayah meutuwah nyoe tapeugah haba di ateueh tanoh wakaf. Nyoe tanoh beureukat. Barô jih teumpat nyoe geuwakaf lé nèk, ramé-ramé tapeugah haba tanyoe dikeue masjid. Meuribée droe malaikat geudeungoe haba tanyoe malam nyoe. Mak meutuwah, lôn lakée ayah meutuwah neumeudoa keu lôn ilée malam nyoe. Sabab meunyoe seulamat lôn, seulamat droeneuh. Meunyoe droe hana seulamat, droe hana seulamat. Lôn peugah di lagée nyan. Adakah nyang lôn peugah malam nyoe ék beurlaku dalam udeb tanyoe singoh beungoh? Meunyoe ata nyoe nyang lôn peugah nyoe hana beurlaku bak lôn, bak droe juga hana beurlaku. Maka neumeudoa ilée ramé-ramé keu lôn, peue teuma bék neumeudoa keu lôn, beuikhlas buet tapeugah nyoe. Bék na dalam até lôn, lôn peugah nyoe keu meuteu'oh lôn hayeue lôn peugah haba. Meunyoe bacut mantong lôn na dalam até lôn, saya membicarakan ini begini, lôn atô meunoe, lôn atô meudeh, lôn peugah lagée nyoe, lôn peugah lagée jih. Meunyoe na dalam até lôn, ngat neukheun lé ureuëng droeneuh, ngat neupujoe-pujoe lôn, ngat neupeugah sabe keudroe-droeneuh. Memang beres Abiya jih peugah haba. Oh watée geupeugah haba lé Abiya keuh garéh. Tapi singoh beungoh paléh mantong lagée thot, nyan kan droe hana beres lôn. Lôn kupeugah haba malam nyoe, berarti keuneuk peuleumah droe peuhebat bak droe. Malam nyoe tanyoe tapeugah haba, taneuk peuhebat, tanyoe hana hebat. Aneh hebat tanyoe ureuëng bangai. Hana meupat sapat bila meutateupat dong lôn. Meuninggai teuteungoh buka teuntée seulamat iman nyoe gohlom. Maka malam nyoe buktikan kita hadir ke sini karena perintah Allah. Pat na peraturan inoe lagée inoe, inoe bak nyoe, nyoe ka hana peraturan nyoe. Pakat ramé-ramé. Pajan tapeugah acara, cit nyang bak Abiya pajan na acara. Alhamdulillah, awak dudoe pakat ureuëng droe neukirém gurée inoe. Neukirém gurée nyang na inoe meuturi ngon, meuneng na hubungan ngon lôn. Neuwoe gurée Saiful u Banda Aceh, neujak meureumpok deungon gurée nyang na i Banda Aceh. Lé gurée gobnyan kon murit lôn, peureunah gobnyan geuma dua ngon lôn watée di Mudi, ilôn lôn meuadoe ngon gobnyan watée di Mudi. Hubungan gobnyan ngon lôn, geutelepon lah. Abiya neubi watée siat, neuci pajan na watée siat, ureuëng nyoe neupakat jak u haba. Treb lôn jaweueb. Tanyong bak droe. Sampai uroe nyan mantong hana jawaban. Sampai geuwoe Teungku Saiful keunoe, óh watée dudoe lôn peugah, na watée ngon hana watée, preh jih na lôn i Banda Aceh taduek balek. Kan Abiya nyoe neujaweueb nyoe kiban cara. Karena geudesak lé ureuëng nyang lôn turi lôn ngon Teungku Saiful ka hana lôn turi. Bunoe na kuturi droeneuh bak lôn. Nan turi mantong lôn Abiya. Pat droeneuh, i Mudi that awai. Pajan droeneuh i Mudi? Geupeugah, lôn duek Abiya i likot bilék droeneuh. Man pat teupeue bilék ka na bintéh. Gobnyan lah deh, lôn lah nyoe pat teupeue. Ureuëng gom jai. Artinya, meunyoe gobnyan peugah nyoe le that peurtanyaan kadang. Man meucéh-meucéh Abiya ureuëng telepon droeneuh baru neujak. Keu, saya butuh istirahat. Teutapi malam nyoe hana lé peugah keu ceurita nyan. Lôn malam nyoe geukeuheundak lé Allah Taala payah jak. Meunyoe hana dalam iéleumé Allah Taala, malam Jumat nyoe lôn beuna keunoe, hana trok lôn keunoe. Nyoe malam nyoe tapeugah haba, malam Jumat, malam beureukat, malam jroh, malam gét, lom dumpeue-dumpeue sempurna neubri lé Allah. Ék sempurna geutanyoe malam nyoe? Nyoe sempurna ngon hana bak lôn. Karena meunoe prinsip jih. Nyoe lôn peugah ureuëng droeneuh, ureuëng droe juga na aneuk neuh. Idroeneuh mak na aneuk miet neuh, nyoe aneuk droeneuh. Ngat ipatéh até neupeugah kiban cara. Idroeneuh bang na peurumoh neuh. Ngat geupatéh até neupeugah kiban cara. Idroeneuh mak, idroeneuh ayah na keuturonan neuh. Ngat ipatéh até neupeugah kiban cara. Idroeneuh teungku keuchik dan mandum masyarakat geutanyoe peumimpin. Kiban cara tamusyawarah nyoe beugeupatéh. Patéh rupo, patéh di ateueh amanah Allah. Na kode etik. Artinya kode menyampaikan, kode khusus. Allah Taala meunoe neupeugah. Neukheun bak Nabi Isa nyan, nyoe rumus. Berarti rumus Nabi Isa nyan berlaku cit bak Nabi Muhammad. Kan arti ka trok bak Nabi Muhammad laén lom geupeugah lé Allah. Karena dengan bahasa Arab dalam Al-Quran, "Ata'murun nasa bil birri wat taqwa wa tansau anfusakum afala ta'qilun." Carông that, hebat that bak kapeugah haba, kanaseuhat hamba lôn, padahai kah keudroe geutanyoe ka peubuet geupeugah lé Allah. Ata'murun nasa. Alangkah hebatnya kamu berbicara. Lidahmu berputar, memutarbalikkan fakta. Kamu membicarakan agamaku kepada mereka, sedangkan engkau tak pernah tahu apa yang telah engkau ucapkan. Kurang ajar geupeugah lé Allah. Kon keudroe nyang keu lôn. Malam nyoe nyang kurang ajar lôn keudroe nyoe. Barô eunteuk meumasalah, mandum-mandum. Dan nyoe ilôn ka kujak keunoe malam nyoe, mita masalah beutôi jih. Nak mandai kata hana lôn jak uroe kiamat ilôn. Hai meuturi, meuturi, tapi hana meuturi-meuturi that dua tu. Nyoe teungoh uroe kiamat ilôn nyang hana beres lé balohan dah hana jak sahoe. Di antara nyang meumasalah teungoh lôn. Meunyoe ureuëng droe hana beres, teungoh geuhôi lôn lé Allah. Ureuëng nyan kana kajak ka lingkeue laôt, hana kupeulham kah geupeugah lé Allah. Hai nyan kah na lham bunoe trok jak keunoe kah? Teuka di minyak lham di kandong tok gok-gok. Le that ureuëng musibah. Teungoh uroe kiamat geutuntut lôn lé Allah. Kah ka lingkeue laôt lôn. Lam ie ka beudôh kajak. Kupeuseulamat kah lam ie. Rombongan kah seulamat. Kupeupanyang, kupeuseulamat, kujaga keu mandum, geupeugah lé Allah. Kajak keudeh kajak sampaikan agama lôn, ubé raya dipeugah acara di utang kah, peue teuma kapeugah sampai awaknyan hana ipeudeh. Kiban cara kasampaikan sampai hana beuguna haba nyan bak awaknyan. Awaknyan leupah kawoe kah lagée thon. Lôn ilée geuhôi teungoh mak meudoa. Maka neumeudoa ilée keu lôn, nyoe beuék tapeubuet baju-baju sapo, ilôn pih beurusaha malam nyoe nyang lôn peugah nyoe bék kareuna lôn. Beukareuna Allah, beukareuna Rasulullah. Idroe neupi malam nyoe neudeungoe bék kareuna lôn. Neuduek inoe malam nyoe, nyoe ka teungoh 12 lewat 5 minét. Pakon Nabi hana peulewat bunoe neupeugah teungoh 12, yakin na awak tamah seudeukah dan treuk. Jai seudeukah malam nyoe, insya Allah Taala, göt akai ureuëng droeneuh. Beutôi-beutôi. Malam nyoe tanyoe tajak keunoe, lôn jak keunoe, siapa pun tanyoe malam nyoe. Tapeumulia Rasulullah lé saboh. Ka nyan meunan mah. Nyang keudua, faedah udeb lam donya nyoe, nyoe duek inoe malam nyoe hana ikatan nyoe. Lôn hana ikatan ngon ureuëng droe, ureuëng droe hana ikatan ngon lôn. Andai kata lôn treun, lôn peugah alasan, lôn baca doa, ureuëng droe hana pat peugah laku. Teukeudi neukheun ngon teungku hana treun, peugah haba sama, treun poh dua, oh hai. Nyan treun poh dua, nyan treun awai, hana treun, aku nyoe teungoh pulan puléh ni duduk. Bèk na geureutah-geureutah lôn, awak jinieng lôn. Gohlom na yö kuku lôn, kudoh tan yö nyai lôn. Bèk na peugah-peugah na buruk, bèk na bak sagoe nyai lôn, droe kumaoh. Pat hai yö kuku ureuëng muphom. Nyoe malam nyoe lé geutanyoe, taduek inoe, walaupun hana neuteupeue, nyoe malam nyoe lôn peuteupeue, meunyoe hana neuteupeue, meunyoe ka neuteupeue, alhamdulillah. Tanyoe kana tabaca dalam Al-Quran. Soe Allah? Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Apa yang kita harapkan malam ini? Peue nyang tanyoe preh malam ini? Padahai tanyoe na kegiatan bunoe cukup hék, macam-macam kegiatan nyoe ka teungeut. Ilôn pih cukup teungeut. Lôn éh di gohlom, trok u Banda Aceh bunoe beungoh ka suboh. Barô siat lôn éh kana masalah nyang laén ka beudôh. Lôn pike bunoe kon hai lôn peugah haba, ka bunoe ka lôn peugah-peugah bak ureuëng nyoe. Nyan ban trok nyan, sikap kon nyoe. Na pernah lôn tanyong bunoe teungoh lôn duek-duek. gempa. Padahai kon gempa pribadi. Mumang gempa jih. Hai tinggai gempa meunoe, seumulu ban gempa mantong, di Sabang kan doa bèk ilèe kayèe lé. Kudang doa meunyoe bèk, bak worok lé. Leupah bolong jih. Bèk sih dah. Kok iya ni maté, akai kok bro. Beugöt lah, bèk lé bata-bata tu. Meunyoe teukeudi geumpa Sabang nyoe nang problem iboh. Meunyoe teukeudi geumpa daerah lôn, jeuet tajak ho laén. Idroen ho neujak, ban droen ié ju ninggai ju. Leupah beudôh lam laôt rhot. Hana tadoho jak. Malam jih na geumpa na bak nyoe. Malam peue? Malam Rabu nyan, na? Nyoe. Na geumpa malam Rabu. Kan buleuen nyoe, buleuen baroe, buleuen 12. Tanggai 11 keuh? Na. Na kok geumpa syiek biu na. Tapi adak syiek-syiek na teubiet keuh? Ya deuh. Ulôn na meugah-meugah. Seumulu ngon Sabang, saboh jeuem keuh. Meunyoe meugok-gok idéh, nyoe keunoe mèt-mèt. Tatéh lom lé. Hah? Kan nyoe meunyoe téh malam nyoe na lom-lom. Tatéh bacut. Bèk. Bèk, engkon koi Nabi, engkon koi na peugah. Kamoe jantongan teuka jantong dari bungkon, nyoe kujak duek keunoe ngon trép minyak. Pat leuen? Leuen mandum. Oh, ka hulom. Bèk lé tapeugah tanyan, eh? Tapeugah lom? Bèk lé, biar tapeugah u laén, dah bèk nak biar-biar kamoe. Ilôn ya, kuci toh na ya. Bukan hek amai. Meunoe, nyoe malam nyoe taduek geutanyoe inoe kan. Lôn duek inoe, mandum tanyoe na tujuan. Bèk salah-salah. Kenallah siapa Allah. Allah Taala meunyoe ka keuneuk peugöt geutanyoe geupeureumpok ngon ureueng göt. Cara geupeugöt geutanyoe lé Allah Taala geupeubeuet teuh ngon taturi agama Allah. Supaya lé geutanyoe bèk teujeubak deungon masalah dan na saboh treuk. Na ureueng han mé geu-eu lé Allah Taala. Artinya Allah sudah tidak suka kepada geutanyoe. Meunyoe dalam hadis Nabi meunoe geupeugah, "Wa idza abghadallahu ala ibadih." Kalau seandainya Allah sudah tidak senang kepada seorang hamba, Allah Taala beungèh keu geutanyoe. Pat taturi ma Nabi ya, Allah Taala ka beungèh keu geutanyoe. Na beungèh keu Allah Taala keu lôn malam nyoe? Meuseuti keu geutanyoe. Ilôn pih ka jeuet geutanyoe. Na beungèh keu Allah Taala keu lôn malam nyoe? Nyan pih hana teudoh. Tapi beumu'oh, Nabi ka lheueh geupeugah syariat Nabi Muhammad ka trang. Allah Taala ka lheueh geupeutrang, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Ini kenyataan. Kon tapeubaro-baro agama. Karena tanyoe sibeutan taturi agama. Pakon hana taturi agama? Hana taturi Allah. Meunyoe hana taturi Allah Taala, sampai ngon beurangkajan tanyoe hana taturi agama. Karena aturan dalam Islam, awwaluddin ma'rifatullah, dasar agama mengenal Allah. Hana trok keunan dalam buet. Ka trok? Na trok lah bèk dah trok. Na trok keunan ka neubuet jipo meunyoe gohlom trok kupeubuet malam nyoe, meunyoe teuka dika trok kupeugah pula laén, bèk roh tapeugah that-that. Bèk na peugah nyan, tak peugah. Akhé kita dengar. Awwaluddin ma'rifatullah. Dasar agama kenal Allah. Turi Allah. Meunyoe hana taturi Allah Taala, euntak ngon punah teuh. Teusén lidah gadôh nyawöng hana agama bak geutanyoe. Kiban makna turi Allah? Meunyoe ka taturi Allah Taala, berarti tanyoe tateupeue na Allah. Meunyoe tateupeue na Allah Taala, tateupeue na peurintah, tateupeue na larangan. Na ureueng Islam meuteue. Tanyoe tapeugah, lôn Islam, agama lôn agama Islam, aneuk lôn Islam, keuluwarga lôn Islam. Ureueng nyang na i Sabang mayoritas kamoe Islam. Kamoe nyoe kamoe meutuhan deungon Allah. Kamoe nyoe hamba Allah. Lôn nyoe umat Nabi Muhammad. Berbicara boleh, lidah boleh berbicara. Benar tidak perkataanmu itu? Man pat tateupeue beutôi taturi Allah. Na lahé Islam bak ulèe. Nyoe inoe tanda. Tanda tanyoe turi Allah, buet tanyoe beuiman. Na hi ureueng turi Allah. Meunyoe tanyoe taturi Allah, berarti tanyoe meuagama. Meunyoe geutanyoe meuagama dalam Islam, siuroe simalam na seumayang lima watèe peurintah Allah. Lam Quran, "Aqimis shalah." Artinya, geuyue jaga hak seumayang. Taseumayang ka tatem, dan beutatem jaga hak seumayang. Kiban jaga hak seumayang? Bèk takorupsi bak seumayang nyan. Kiban geuyue meunan tapeubuet. Doa iftitah baca dan peue-peue laén nyan baca mandum. Nyan geukheun ureueng nyang ka seumayang. Meunyoe tanyoe ureueng Islam, berarti ka pasti tanyoe ureueng turi Allah. Awwaluddin ma'rifatullah. Dasar agama kenal Allah. Kalau orang telah mengenal Allah, kalau kita telah mengenal Allah, maka kita sah mendapatkan agama. Agama ada. Inna dina indallahil Islam, neupeugah lé Allah. Agama nyang teupeugah tanyoe nyang maksud jih adalah agama Allah, agama Islam. Al-Islamu la yu'la wa la yu'la alaih. Islam nyoe hana goyang-goyang. Islam lagèe-lagèe thot. Karena agama Allah, karena Islam nyoe agama Allah, Allah Maha Tinggi, beurangkaban direuloh, Islam nyoe maha reuloh. Nyang reuloh, ureueng reuloh Islam. Tanyoe hana reuloh teuh. Islam hana reuloh. Nyang reuloh ureueng reuloh Islam. Lagèe keujadian nyang ka-ka nyoe, bèk tapeugah keunan nyang na masalah lom breuh. Nyang na beurijén lom, tapeugah ka tanyoe lé baju. Meunyoe tanyoe ka nyoe Islam, aneuk droeneuh, neupeugah hamba Allah, droen hamba Allah. Meunyoe droen hamba Allah, neupatéh lam peurintah. Ya inong-inong bèk lé peugah masalah, bèk lé mupat, bèk lé buka aurat, bèk lé teupeu-teupeu meunan tanyoe di ureueng agam. Jaga tugaih tanyoe kiban geujok lé Allah. Meunyoe tanyoe keunan keuluwarga, patéh peurintah Allah. Aneuk geutanyoe aneuk Islam. Agama aneuk tanyoe Islam. Peugah bak jih, i kah Islam bukon, meunyoe Islam ka seumayang. Ureueng nyang ka geupeugah droe geuh hamba Allah, berarti gobnyan na agama. Beurangkasoe mantong nyang punya agama. Berarti kita beragama dengan agama Allah, agama Islam, agama Islam, lam siuroe simalam na seumayang lima watèe. Ureueng geupeugah droe Islam hana geuseumayang. Nyan peugah hana geuseumayang, hana geuturi Allah, bèk peugah ngon gon lé. Tobat deh, bèk peugah haba bangai. Gara-gara lagèe nyoe ramé that ureueng geuh reuloh donya nyoe. Hana yue geutanyoe bak kafé, dipoh geutanyoe rata sagoe. Awwaluddin ma'rifatullah, dan geutanyoe malam nyoe taturi Allah. Meunan keuh jeuet malam nyoe tajak keunoe. Putra na ikatan tanyoe dua, hana. Putra na aturan inoe lam malam nyoe inoe. Hana aturan aku. Soe nyang jak, jak aju. Soe nyang woe, woe aju, ka hana soe tanyong. Droeneuh jak di rumoh droeneuh, woe rumoh droeneuh. Meunan sidroe laén jak rumoh droeneuh, woe rumoh droeneuh. Kan hana kupeugah ilôn. Nyoe meunyoe kan hana bi woe, hana bi piôh lôn poh 11.30, bèk neuwoe-woe, ka hana kukheun lôn tanyong. Droeneuh duek keudroe, ilôn duek keudroe. Putra tujuan, nyoe nyang tapeugah. Karena kita mengenal Allah. Geutanyoe nyoe taturi Allah. Meunyoe taturi Allah Taala, putra keujadian. Allah Taala yang menciptakan kehidupan dan kematian. Allah nyang peuudép geutanyoe, Allah nyang peumaté geutanyoe. Kenapa ada hidup, kenapa ada mati? Setelah hidup ada kematian. Pakon Allah Taala geupeuna maté, lheueh udép maté. Tanyoe nyoe maté mandum. Apa tujuannya? Putra hikmah. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," supaya kamu bisa berlomba di antara sesama kamu. Allah Taala geugalak, putra geugalak lé Allah Taala, geutanyoe teungoh geuneuk peumulia. Siapa yang paling mulia? Siapa yang paling bagus amalnya di dunia? Nyoe malam nyoe tanyoe taneuk peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe malam nyoe lôn beuet, ya Allah." Gohlom teuntèe tanyoe taneuk beuet malam singoh, beuneuteupeu. Nyoe malam nyoe tanyoe ka taduek lagèe nyoe ramé-ramé teuh. Ék na malam singoh, gohlom teuntèe. Ék na malam Jumat ukeue, gohlom. Bèk ilèe tapeugah malam singoh, meusingoh beungoh gohlom teuntèe. Teukeudi taduek geutanyoe malam nyoe, ék na keujadian nyoe bak watèe-watèe nyang laén, gohlom teungku. Maka bak malam nyoe keuh, malam Jumat nyoe malam beureukat geujok lé Allah. Maka katakanlah deungon até geutanyoe, Peue katakan bak Allah, "Ya Allah, jadikanlah apapun yang kami lakukan pada malam hari ini. Kami ini hamba-Mu, ya Allah. Ya Rasulullah, kamoe nyoe umat Droeneuh. Wahai Nabi Muhammad, ya Habibillah, nyoe kamoe nyoe kamoe tinggai di sinoe. Hai malaikat, saksikan kami ini adalah hamba Allah. Kamoe nyoe umat Muhammad. Kami mau tinggal sampai jam begini. Dubnoe jula tatem duek. Mot nyan ka rhot tapi hana tapeureumeun. Taduek ateueh tanoh tanpa ada alas nyang memadai. Apa tujuan geutanyoe taduek inoe malam nyoe? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Karena ikeue geutanyoe na maté, boleh jadi maté nyoe na siat treuk. Lôn juga lagèe nyan. Ilôn kadang-kadang jeuet meuninggai lôn simalam nyoe. Kadang si inoe ajai lôn. Lôn jak keunoe, lôn jak keudeh, kadang maté lôn si Sabang nyoe. Pajan meuninggai malam nyoe. Meunyoe ka meuninggai bagi, hana neutem tanom dah, meunyoe hana neukirém jurôh laôt keudeh. Puwoe lé awak nyoe maté. Hana yo keu maté, soe hana yo keu maté. Oh, pura-pura maté, pih dalam tenda keu rumoh keunan teupeu. Nyang kon-kon buet pai lagèe-lagèe nyoe, ya Allah, takon meuninggai keudeh. Nyang meunyoe teukeudi meunyoe meuninggai, nyan tenda nyan ka inoe ikeue rumoh droeneuh. Rayeuk buet meunyoe ka geujak meulimon. Payah huköm hurok lé ureueng. Tujoh uroe tujoh malam ureueng gampông jijak laho. Pakon meuninggai nyan. Dan nyang meuninggai kan pura-pura, Mungkar Nangkir ka jameun ka geupreh, Malimon ka jameun ka geuseutôt. Nyang tasayangkan lé geutanyoe, tanyoe hana sayang deh. Lé malaikat Malik Ridwan kan nyang jaga syeuruga, uroe malam geutanyong bak Malimon, "Hai Malimon, hai, neupuwoe awak nyoe keudeh." Kang hék teutaleueng sipré mureueng éh dah. Hana sayang neuneuk awak nyoe kiban ipéh dudoe ipat lam donya. Pakon hana puwoe awak nyoe keudeh. Nyang pat keu kana nan. Nyang nan geutanyoe kan. Takheun geutanyoe jangan meuhireuh laju. Tanyoe na nan di lam syeuruga. Tanyoe na nan di. I malaikat Malik, lé malaikat jaga syeuruga geupeugah bak Malimon, "Ulôn jak ilèe." Peue? Nyan kan nyan awak balohan. Nyan. Mampu ideh mam ideh lam kayue keunoe keudeh. Hai kiban iwoe, gohlom trok watèe. Ka neupuwoe keudeh, nyan ka padum goe gantoe sipré keunoe iwoe. Ya awak nyoe ka hék ideng-ideng ka thô. Hana sayang neuneuk keudeh gantoe-gantoe pot bungong thon. Itampoh lé. Pakon lagèe nyoe malaikat, malaikat Ridwan, karena geuyue peugah lé Allah, "Baguskan syurga itu. Wahai malaikat, aku ingin memuliakan hamba-Ku yang akan pulang. Aku sangat senang dia itu segera datang." Hai Malik Maun, geupeugah lé Allah Taala segera datang. Hana datang-datang lagèe. Geupeugah lé Malik Maun, "Na saba ilèe, nyan ka trok watèe kupuwoe. Hana kupuwoe kupi lôn nyan. Neungieng lé kutanggai, hai kutanggai, kutangieng tanggai-tanggai thon nyan." Geumeudawa malaikat karena tanyoe hana tawoe lom. Ma tawoe malam nyoe ka dimeuduek. Bèk ilèe kan? Sabab yakin teuh. Meunyoe ureueng dia keu maté, nyan berarti bertanda le dausa. Nyan meunyoe tatanyong sawan ka siap meuninggai, lôn bèk ilèe. Nyan meunyoe tatanyong, "Droeneuh kupuwoe malam nyoe?" Bèk ilèe. Pakon yakin teuh meunyoe tawoe malam nyoe hana tamong syeuruga. Peue sabab? Karena tanyoe tateupeue ngon dausa nyoe hana tamong dalam syeuruga. Tapi malaikat geutanyong geutanyoe, bidadari tanyong geutanyoe. Mandum preh geutanyoe. Até ka lheueh geutanyong bak Malik Maun, na teumpat geutanyong lom lé malaikat. Nyang pat geupeugah, "Biar lam kitab, inoe mata kubaca ideh lam kitab." Dan nyang lôn peugah nyoe meufaedah hana lagèe tapeugah bunoe. Meunyoe bunoe lôn peugah ata nyoe, lôn peugah ata nyoe karena lôn. Untuk lôn peuleumah sawa lôn bak ureueng droeneuh, nyoe hana faedah, bahkan ureueng droeneuh peulikot lôn. Karena geupeugah lé Allah Taala, lidah yang mudah berbicara, akhlak zahir manusia kalau kejahatannya itu jahat yang sebenarnya, maka tak tersampaikan. Neumeudoa bak Allah ramé-ramé, lôn peumeudoa, droeneuh meudoa. Lôn malam nyoe mak lôn peugah, lôn mohon bak Allah, andai kata na isah meunoe isah meudeh lam até lôn, lôn teutap lôn mohon supaya geutanyoe ngat seulamat mandum. Ngat beutôi tanyoe jeuet umat Nabi Muhammad. Geutanyoe tajok contoh dakwah Rasulullah. Kenapa nyang geusampaikan lé Rasulullah mudah diterima lé ureueng? Kecuali memang ureueng nyang hana geubri hidayah lé Allah. Dan tameudoa geutanyoe nyoe mendapatkan hidayah. Kalau kita berbicara dari hati ke hati, maka yang menerima juga hati. Lôn malam nyoe lôn cuba, ka bunoe ka kuduek nyoe kupeugah haba ngon até. Meunyoe andai kata até lôn nyang berbicara, maka até droe juga akan diterima. Tetapi meunyoe até, meunyoe lôn malam nyoe berbicara sebatas lôn berbicara dengan lidah, meunyoe lidah lôn tok tukang peugah hana trok bak até lôn, até jih laén di mulut, laén di hati. Maka apapun yang saya sampaikan pada malam hari ini, ini sebatas pendengaran saja. Ét punyueng sagai jatah, han trok keudeh bak até. Bék rugoe mak meutuwah, inoe hat jeuem ka taduek, ka teungoh malam geutanyoe berbicara. Kalau hana berfaedah, nyoe sama dengan rugi semuanya. Maka geutanyoe cobalah. Uroe ngon malam geutanyoe nyoe beubahagia geubri lé Allah, beuna dalam ibadat, beuseulamat. Meunyoe ureuëng ka keuneuk peubrok lé Allah Taala, "Wa iza abghadallahu ala ibadih." Meunyoe Allah hana geu-eu geutanyoe, kiban cara geupeugah lé Allah, "Istighaluhu bi a'malid dunya mahdha." Allah Taala akan membiarkan kita berada dalam dunia sebatas mencari dunia semata-mata. Meunyoe tanyoe ureuëng hana gét lé kan, nan teupat aneuëk tanyoe hana gét. Meunyoe tanyoe tanda, aneuëk lôn na gét, Abiya, peue hana? Até neumé u dayah item geuh peue hana? Meunyoe teukeudi aneuëk droe item di ibadat, aneuëk droe item jak beuet nyan, aneuëk nyan gét, Allah Taala mantong sayang. Tapi óh watée jak jok u dayah, iwoe jih keunoe u rumoh, yue jak droe u dayah, mita péng jih, nyan hana beureh. Peue ka kawoe kah? Neupike mangat that buet deh. Nanti jak droe 3 minggu nyan, neuklik di koh nyoe ku. Pakon mak hai ka duek dayah péng that ku kirém. Hai, hai mak, kon péng lôn peureulée. Nan teupeu keujadian di dayah. Putra keujadian di dayah teuma sampai ka kawoe aneuëk gob hana iwoe. Lôn hai kukém di dayah nyang meunan-meunan. Pakon? That seumayang. Kiban ka peugah that seumayang dah. Hai nyoe, itu meuneujak dah. Neupike droe sama di dayah sama ngon gampông. Pat beda sama dayah ngon gampông. Di dayah hai mak that seumayang. Kiban that dah. Lheueh maghrib insya Allah. Óh lheueh nyan na seumayang sunat lah, óh lheueh nyan ék beuet lah, óh lheueh nyan treun lah. Gohlom gét taék ka suboh lah. Mami inai gampông, ai keudroe di mana beda? Nyoe na? Oh, ladu. Aneuëk miet iwoe dayah, beu-oi pakon hana sama gampông ngon dayah hai deuh. I meudawa teungku. Kon péng awak nyoe peureulée. Dan geutanyoe nyang teungoh tabeuet-beuet nyoe bék tapeusaban tanyoe ngon gob. Bék tangieng kan awak éh-éh di bak sagoe jih, putra na di sagoe jih geude. Ha, awak nyang teudeungoe meunan-meunan di banteun oi gampông droe kah. Di bak droe kan ho jak, ho jak. Titangieng awak nyang idéh binéh bati galeue-galeue, ai na lagée meuruwa droe. Nyang ka neukheun keu gob, awak nyan hana kuah. Keu contoh, nyang taneuk peugah lagée nyan awak nyan hawai. Iya, aneuk tanyoe kan. Nyang gura uroe nyoe tanyoe Islam alergi deungon Islam. Na aneuk-aneuk muda nyang na bak geutanyoe kan teulah hitam jih keu Islam. Pakon hana sama ngon awak nyan ipeugah. Nyang mangat meunan-meunan ju. Nyan si mangat karena paih ngon Iblih. Cocok ngon nafsu nyan cukup mangat ju. Meunyo na peuraturan hana payah seumayang lé kan, nyan mandum mangat. Bék payah meunoe, bék payah meudeh, tanyoe mangat. Bék lagée nyoe mantong. Kiban ilée beusaban tanyoe ngon awak nyan, nan mantong tan saban, teumpat hana sama. Awak nyan kafé, tanyoe Islam. Bedalah ureuëng Islam ngon ureuëng kafé. Pane sama, Teungku. Guda mé lhok, guda mé sira deungon guda mé kapeue, han saban geuhot. Guda saban, barang hana saban. Guda mé sira saboh umpang geuhot. Guda mé kapeue saboh umpang cit jeuet plueng-plueng. Itanyoe nyoe guda mé sira, awak nyan guda mé kapeue. Memang beungéh teuh, takheun keu po teuh. Nyang geuhon-geuhon geuimé bak geutanyoe, nyang bumbui geuimé bak jih. Lé guda mé kapeue pih ulo-ulo, cok lieh keumah ka ha. Nyang keujeuet kah hana meuhao. Tangieng nyang geuhon-geuhon geupeuduek ateueh kok kah, nyang pui-pui geupeuduek ateueh kok lôn. Lé guda mé kapeue reumpok meurot, lé guda mé sira meuteuwéh ibeut. Ilikot geutanyoe payah lam krueng. Lé guda mé sira jak lam krueng, guda mé kapeue juga jak lam krueng. Tanyoe po taparoh guda. Guda nyang mé sira tapeugah, nyoe sira nyoe ka mé blah deh krueng. Mé hana pupok-pupok ka. Óh lheueh nyan takheun bak guda mé kapeue, ka cok kapeue nyoe ka mé blah deh krueng. Lé guda nyang mé kapeue ikira mantong seunang. Ikira jih lé trok lam krueng lagée inoe darat. Lé guda mé sira juga ikira droe meutamah jrah. Dumnoe geuhon gohlom meurumpok lam krueng, óh watée trok lam krueng ikira droe maté. Tapi tidak. Kebalikan kejadian. Lé guda mé sira itrok lam krueng, sira meurumpok ngon krueng. Phui ka? Sira keu meurumpok ngon ie meutamah le, meutamah di. Di. Trok bak teungoh krueng, Palembang ho. Lam rumoh siblah deh. Neuci bayang guda mé geupeue, trok bak teungoh krueng kiban hi. Tinggai inan ni. Tiga geupeue kadang. Geupeue até meurumpok ngon ie bulu geuhon. Geupeue 'oh watèe trok lagi ie geuhon. Sira watèe trok lagi ie kadang. Itanyoe guda mé sira, awaknyan guda mé geupeue keuneuk teuthèe lidah ukeue. Tameudoa beugeubri hidayah lé Allah dan geutanyoe teugohlom teuntèe seulamat. Neupeugah bak aneuk teuh dan peugah droe tanyoe nyang muda-muda nyoe, tanyoe bèk hireuen teuh keu gob. Allah Taala geupeubeda beuban keu geutanyoe, tanyoe geuneuk kupui lam kubu, geuneuk mé dalam syeuruga lé Allah. Bèk geuhon that tajak lam padang mahsyar. Nyoe keuh nyoe hikmah neupeuna lé Allah. Tapi meunyoe Allah Taala hana sayang keu geutanyoe, akan geubiarkan geutanyoe beurada dalam keulalaian dunia. Bima la ya'ni, geutanyoe melakukan sesuatu yang tak penting dalam dunia ini. Artinya tidak penting untuk akhirat, apalagi tidak penting untuk dunia, apalagi untuk akhirat. Maka ureueng syik, ureueng syik meutuah, hadirin kaum muslimin dan muslimat bandum, meunyoe geutanyoe sayang keu Islam, bil ilmi hayatul Islam, jak beuet syedara meutuah ngon udép agama. Na nyoe agama nyang ka na uroe nyoe pakriban? Hana yum lé tanyoe ureueng Islam. Rata sagoe tanyoe diilanya lé gob. Ureueng Islam di India dipoh lé kafé bak jalan itak. Ipoh lé awak Buddha, itek-tek lé awak Hindu, hana pembelaan kepada ureueng Islam. Dan ini dunia sedang dalam proses kiamat tu. Nyoe beuneuteupeu mak meutuah, lôn ka kupiya-piya droe, lôn ya udép. Thoi hana ya keumati lé. Memang kematian nyoe bukan untuk ditakuti. Kematian adalah sebagai bukti Allah Taala itu nyata. Allah Taala itu ada. Geuciptakan kehidupan dan kematian lé Allah supaya kita bisa membuktikan, "Ya Allah, malam hari ini saya buktikan inilah amalan terbaik lôn nyang na dalam dunia." Andai kata maté geutanyoe siat treuk, beujeuet nyoe teungku amalan paling gét di sisi Allah. Karena geutanyoe tameujanji ngon Allah akan tapeubuet amalan nyang paling gét. Meunyoe maté tanyoe lheueh tabeuet, tawoe inoe taseumayang Isya meupeue rakaat. Meunyoe gohlom seumayang, taseumayang sunat meudua rakaat malam nyoe malam Jumat. Óh lheueh nyan tasambong deungon seulaweuet, meuninggai di malam nyoe, maka inilah amalan terbaik geutanyoe. Malam nyoe tanyoe na tabeuet, malam nyoe tanyoe na taibadat wajéb, dan malam nyoe geutanyoe na tameuseudeukah. Kalau seandainya tiep malam lagée nyoe, inilah baru berfungsi ada kehidupan, ada kematian. Bék lalée teungku lam donya nyoe, ureuëng nyang lalée deungon donya teunggelam dalam neuraka. Han ék talewat teungoh tutoe Siratal Mustaqim, karena Allah geupeugah, geuyue tanyoe beulewat bak tutoe Siratal Mustaqim, "Faman zuhziha 'anin nar," siapa yang lepas daripada neraka, masuk dalam surga, kamu itu sukses. Nyan ka beutôi sukses. Selamat dunia dan akhirat, keluarga selamat, mandum selamat. Ayah yang selamat adalah ayah yang bisa menyelamatkan keluarga daripada api neraka. Man ék selamat. Allah neukheun, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Kebanyakan daripada kamu tak selamat. Pakon tak selamat? Karena di hadapan geutanyoe teungku uroe nyoe donya. Tapi meunyoe donya nyoe taanggap na, nyoe tanyoe han selamat. Kiban tingkat selamat, bék taanggap donya nyoe na. Kiban bék taanggap donya nyoe na, geutanyoe na lam donya. Artinya, bék tamudép deungon donya nyoe. Ambillah dunia seperlu geutanyoe. Memang nyang tacok nyoe untuk taibadat, nyoe silakan. Mita kekayaan sebanyak-banyaknya, tak mengapa. Allah Taala geuyue mita péng, tengok ka geuyue lom. Udah geuyue lom ni. Hai tengok nyan di ayat Jumat, nyan ureuëng nyoe seumayang Jumat ureuëng agam. "Fa iza qudiyatis shalah fantashiru fil ardillah." Meunyoe ka lheueh seumayang nyan bék lé duek lam seumeujid, ka jeuet keu rumoh sidom lom. Ci jak aju hôi mungken, ci jak, ci jak, ci jak, pat kapat, hana rhom, hana rhom, kon rhom di rhom. Nyang penting beujeuet keu raseuki. Mita aju péng sebanyak-banyaknya, nyan péng nyan bék tuwoe teuh rahmat Allah, bantu agama Allah. Nyang teungoh jak beuet meurunoe adoe meutuwah beumalem, bék lagée uroe nyoe. Uroe nyoe kafé hana yai geutanyoe, karena tanyoe ka jeuet keu ureuëng Islam bangai. Tanyoe uroe nyoe ureuëng bodoh, dibodoh-bodohi. Tanyoe oi tajak tanyoe uroe nyoe, hana yum teuh bak awaknyan. Meunyoe beureuji ureuëng Islam nyoe hebat, 500 thon Islam berjaya di ateueh muka donya, 500 thon nyan treb. Dudoe Islam mulai pudar. Pajan? Reuloh Islam phon di Turki bacut-bacut. Watée jimat lé Mustafa Kamal Atatürk, ipeuhareuem azan watée Mustafa Kamal beureuji di Turki. Óh watée dudoe jih nyan maté, barô meugantoe uroe nyoe göt. Tanyoe nyoe masjid kebanggaan ureuëng Sabang. Nyoe seumeujid geutanyoe nyoe kebanggaan geutanyoe. Adakah seumeujid nyoe akan bertahan hingga selama-lamanya? Meunyoe di Cordova, di Spanyol, Masjid Cordova, meunyoe dalam nama droe, Masjid Hamra. Masjid Karlofa nyang tadeungoe-deungoe lé geutanyoe Masjid Karlofa, meunyoe nama yang sebenarnya nama droe adalah Karlofa nyan daerah, meunyoe nan masjid, Masjid Hamra geukheun. Pakon geukheun Masjid Hamra? Karena warna masjid merah. Pakon merah? Geucét mirah kon daripada granit merah. Nyan ditangi nyang dari jiôh, ha, mubleng-bleng mirah. Uhu lagak meukilat-kilat. Cukup hebat masjidnya. Masjid termegah yang ada di Eropa. Tetapi dudoe secara tidak terduga, di dalam masjid uroe nyoe, teutangieng mantong masjid, tetapi di dalam palan salib terbesar di Spanyol ipeuduek dalam Masjid Hamra. Di mana kehebatannya? Dalam dendeng buet masjid nyoe meunan. Maka pertahankan nyang ka na nyan. Kiban cara tapeutheun, yak beu. Bèk gadoh kamoe peusalah-peusalah. Nyoe uroe nyoe buat persatuan nyang beutôi antara pemuda sampai pemuda, beubersatu. Remaja dengan remaja beubersatu. Galang kekuatan untuk tapeutheun agama Allah. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Bèk lé tameudawa bak ata hana peureulèe. Donya nyoe memang dawa sabe-sabe. Tasepakatilah bak buet akhirat. Pat nyang ka pakat takeureuja ju. Nyang teuh nyang hana sepakat tamusyawarah lom. Nyang bèk tameudawa. Peuseulamat agama droe, peuseulamat agama aneuk, peuseulamat agama keuluwarga. Ngon peue tapeuseulamat? Deungon ileumèe agama. Maka wahai para pemuda-pemuda semuanya, wahai para remaja, berterima kasihlah geutanyoe kepada Allah, berterima kasihlah geutanyoe kepada Rasulullah, berterima kasihlah kepada para alim ulama, berterima kasihlah kepada guru-guru agama geutanyoe uroe nyoe nyang memang geutem peubuet geutanyoe, geuintat geutanyoe bak ileumèe agama. Meunan cit droeneuh mak nyang ka neujak bak majlis taklim, pertahankan ini, ajak orang lain untuk menuntut ilmu. Tanyoe nyang agam, meunan cit, lagèe ramé teutajak malam nyoe, meunan beuramé. Lagèe tapeudeb acara malam nyoe, beusabe-sabe lagèe nyoe. Insya Allah, Islam nyoe akan berjaya. Kita tinggal di sini tidak selamanya. Dunia ini hanya titipan. Kita ini adalah tempat singgahan. Dunia ini tempat sambil berlalu. Bèk tameuabéh teupeu inoe, gampông tanyoe kon inoe. Gampông tanyoe dalam syeuruga, rumoh tanyoe kon inoe. Inoe tapiôh hék siat, nyang rumoh hakikat tanyoe idéh dalam syeuruga. Maka kiban cara Allah Taala geupeugah, nyang nan ureueng nyang meurantô beuna oleh-oleh lah di dawoe. Putra oleh-oleh, ahsanu amala. Buatlah amal kebaikan sebanyak-banyaknya. Neutaubat, bèk lé neupeulikot peurintah Allah. Neutaubat, neuibadat. Donya nyoe kiamat. Tanggai 11, meunyoe memang geupastikan lé Allah, beurita ka na. Tapatéh pih jeuet, hana pih jeuet, karena nyan kon beurita Al-Quran, beurita koran. Tapi beurita koran nyan ka lheueh dipareksa, awak kirém beurita nyan pasti. Karena na ileumèe nyang bak jih. Tanggai 11 nyoe mak meutuwah geupeukeun gerhana. Gerhana buleuen. Poh padum mulai? Poh 12. Donya nyoe geulap. Lam sithon nam goe gerhana, nyoe rayeuk geutanyoe barô taeu. Barô jih sithon tiga. Lam sithon hana tiga gerhana, meuthon-thon hana gerhana. Barô saban lé gerhana tanggai 26, meusigoe ngon peringatan tsunami. Rupa jih geupeuingat bak geutanyoe, tanggai 26 nyoe memang beubahaya, hana teuteumé lé. Ya Allah Taala memang geupeuingat, sayang geutanyoe, geutanyoe, dan sayang keu hamba-hamba agama. Geubri peulajaran geutanyoe. Tanyoe tanggai 26 geupeugerhana baroesa, gerhana nyan leubeh bahaya daripada tsunami beunteuk. Ngon gempa bahaya, bahaya gerhana ngon gempa. Teujadi gempa meusabab gara-gara gerhana. Di saat dunia nyoe gerhana, mata uroe ngon buleuen meusapat, medan magnet nyoe ipaké. Puta medan magnet. Perputaran rotasi bumi nyoe hana normal. Bèrèh ijak bumoe meunyoe paih cahya mata uroe, göt ijak bumoe meunyoe paih cahya buleuen. Pat geupeugah lam Quran, "Tulijun nahara fil laili, wa tulijul laila fin nahari." Memang nyan untuk geubuktikan Allah Taala na, geupeugah ata nyan mandum lé Allah Taala geupeuleumah bak geutanyoe. Bèk lengah. Tanyoe nyoe geuyue sujud keu Allah, geuyue ibadat. Watèe tanyoe ka lalè-lalè that, Allah Taala geupeuingat. Watèe teujadi gerhana, oksigen bumi, oksigen dalam dunia nyoe maté. Meunyoe trép gerhana maté ureueng geubeudôh teubeue. Meunyoe trép gerhana bak kayèe maté. Meunyoe trép gerhana ubena buku kayèe hana arti. Eungkôt nyang na lam laôt maté. Nyoe lagèe tadeungoe ceurita, nyoe lagèe keujadian uroe nyoe, kon ceurita, keunyataan. Eungkôt lam laôt di teungoh udara. Eungkôt-eungkôt biléh maté meunyoe bagi. Pakon? Nyoe mita jadi gerhana maté lom. Gadôh oksigen. Meunyoe eungkôt maté, mai tanyoe pulang, eungkôt nyan na nyawöng. Nan teupeue reunoh donya nyoe bri keuneuk kiamat, dan jeuen nyoe preh watèe iteubiet. Pajan iteubiet, jan nyang geuyue jak lé Allah Taala, dan jan trok watèe, dan jeuen nyoe iteubiet. Keureuja sama deungon Iblih. Sadarilah, wahai para pemuda, meunyoe teukeudi ata nyoe tapeugah trang that, hanjeuet tapeugah jipanyang-panyang that. Meunyoe peukaroh peugah, nyang paih bèk tapeugah, peugah. Takot-takot roh meupeugah ata nyang memang ata nyan hana peureulèe peugah. Tetapi ketahuilah, Rasulullah paling rila kepada gerhana. Nabi watèe teujadi gerhana meureuôh geuh. Rasulullah geujak-jak ujan, geutanyong lé sahabat, "Pakon yö droe, ya Rasulullah?" "Saya takut terhadap gerhana," geubai Nabi. "Pakon yö keu gerhana?" "Karena aku takut terhadap peringatan Allah." Allah geupeugah, "Gerhana itu pertanda kiamat itu mau terjadi." Nyan ka bacut-bacut. Mata uroe ka meusapat ngon buleuen, buleuen ka meusapat ngon mata uroe. Watèe mata uroe nyoe ka meusapat, perputaran bumoe nyoe hana jeulaih, maka gempa. Memang geukeuheundak lé Allah Taala, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha," ma wajib beukah patah lempeng. Aku ho meunyoe inan pada teungoh pamit iduek lempeng nyang pih ka teupat. Leh lagèe peuriwèe tangen pih nyang ka teunaoh. Kadang habéh gumuk patah lé saboh. Mai tanyoe nyoe pajan patah, até tangieng bak peta kan. Ubé urang bak u. Nyoe tanyoe taduek lagèe taduek di tangieng. Meunyoe patah. Oh. Nan teuoh hi taduek. Tapi kekuasaan Allah nyoe tiang. Nyoe tiang. Nyoe tiang silang. Nyoe sabab. Lam pingan nyoe geutanyoe batu. Nyan geupeuduek lé Allah. Na hék bak patah tiang nyoe. Meunyoe na eungkôt-eungkôt mumang jak bak patah. Hai cupo. Blah nan kon gampông. Riyeuk. Keunan, meunyoe tangieng, han ék talangue, han thém nafah. Nyoe taduek bak teungoh laôt, meunyoe patah tiang, jeuet keu peue deungkot. Ié ka iwét-wét, ipreh pajan thot. Kan kupiye droeneuh, droe kudroe piye. Toh hana yo kumeuninggai ka rot that roh droeneuh. Gata peugah bunoe meunyoe ka meuninggai, taéh sidroe nyang dalam nyan, punya hana meuho taho, pungoh dan tapuhan. Kubu sikat taluah, nyoe peureulèe luah boh bego. Pane luah barang-barang kaho. Amai teukan, ureueng meudoa han, ureueng kirém pahala tan, maka neutobat. Bèk neukhém-khém, walaupun lucu-lucu, neupeugah lucu, tapi nyan kon lucu. Kiamat punya nyoe. Bertobatlah. Kematian ini segera datang. Tujuan geutanyoe udép lam donya nyoe kon untuk sabe-sabe. Kita cuma ingin berlomba. Tanyoe inoe tanyoe jak gereja. Tujuan tanyoe jak peugah ata geuyue lé Allah. Ahsanu amala. Kita percaya kepada Allah. Kita umat Muhammad. Geutanyoe tanyoe ikot Nabi Muhammad. Kiban cara taikot? Ureueng ikot Nabi Muhammad, ureueng nyang yakin meurumpok ngon Allah. Nyang keudua, ureueng patéh na kiamat. Meunyoe tanyoe patéh na kiamat, berarti tanyoe tapatéh na neuraka. Meunyoe patéh na neuraka, bèk lé peubuet desya, bèk lé mupat, bèk lé peugah deungon taubat keudéh. Siapa pun kita pernah salah, hentikan kesalahan. Dan bèk tapeuhina ureueng nyang ka salah. Ureueng nyang ka salah maka taajak untuk bertobat. Dan meunyoe ureueng ka sama-sama taubat, dan sama-sama gèt, wa zakarallaha katsira, kita insya Allah akan beribadah dengan ibadat yang bagus. Kita menunggu kapan datangnya waktu untuk kembali pulang. Rumah kita bukan di dunia. Hampir gelap, dunia hampir gelap. Matahari hampir terbenam. Sebentar lagi akan ada kegelapan. Maka syedara meutuah, roh mantong peungeuh woe u bagaih. Bèk sampai meurumpok ngon seupôt geutanyoe hana sampai bak jaroe dan geutanyoe akan tawoe bak Allah penuh dengan dosa-dosa. Maka nyan nyang seungsara juga geutanyoe. Donya nyoe hana hebat. Na neudeungoe donya lagèe tanyoe jak bak mall, lagèe tanyoe tamong bak kidée raya-raya meutingkat-tingkat, nyang warna-warni hu lampu di dalam, nyang peunoh deungon keuseunangan. Tanyoe tabeudôh tatamong bak mall, meunyoe sép péng dumpeue-dumpeue ék tabloe. Nyoe keuh meunan donya nyoe. Hana tathèe dudoe mall gob itôb. Tanyoe donya nyoe geupeugah, meunan tapeugah contoh nyang mudah tapahami. Kiban donya, kita jak bak mall. Tatamong bak mall, putra peureulèe na mandum. Peureulèe keu seurèe, teubang keu masen na. Tinggai sagai na péng ngon tabloe. Nyang gura tanyoe hana teureupok bloe, gura ta-ék-ék li. Ék li nyoe, treun li jih, ék li jih, treun li jih. Tateupeue sigai peugah pengumuman, ini mall mau tutup. Trok malèe mawöt geujak yue pri, geutanyoe meusiklek keu masen gohlom tabloe, aneuk di rumoh ka deuk. Meunan keuh trok malèe mawöt keu maté geutanyoe. Ipeuleuet lampu mall, maka gelaplah semuanya. Lift mati, semua mati. Inilah gambaran dunia yang mudah. Memang lam dunia nyoe tatangieng buku na, lagèe na bak mall. Nyan keu contoh mantong, tapi jeuet deungon contoh-contoh nyang laén. Maka semoga nyang lôn peugah nyoe na manfaat, na arti bagi geutanyoe banmandum. Na meudoa keu lôn bèk lôn peubuet, dan lôn juga lôn doa keu lôn bèk lôn peubuet. Dan nyang lôn peugah bunoe, teukeudi meunyo na aneuk yatim inoe, lôn teurimong. Dan uroe nyoe nyang gohlom na bak dayah lôn, aneuk yatim dari Sabang. Meunyo teukeudi na, lôn cukup berbahagia, karena lôn nyoe akan ada hubungan langsung dengan ureueng droen di sinoe. Paling-paling, watèe aneuk nyan ilakèe woe gampông, meunyo teukeudi hana ngon iwoe ka payah lôn intat jih, ataupun lôn teupeue lah beurita, karena na aneuk droen. Meunyo kon aneuk yatim, biar neutueng, lôn tueng cit. Cuman lôn lakèe aneuk yatim keu beureukat, keu beureukat teumpat lôn. Man nyang ka na biar mandum geuyue peutimang. Doa bak ureueng droen, keukuatan bak Allah, usaha bak lôn, ubé-bé jih tapeubuet, tapeubuet nyang bèk tapeulikot. Meunyo kon aneuk yatim neutueng, lôn tueng cit. Putra syarat, hana rayeuk-rayeuk that. Nyang penting beu tiep jak beuet mantong. Insya Allah Taala, beu tapeubuet baju-baju sapo, ha, tameudoa beuramé-ramé, maka dalam minét nyoe, ha, nyoe lôn istirahat lôn. Droeneuh ka neujak, bunoe lôn peugah lôn peutrok siteungoh sa. Ha, karena lagèe tapeugah bunoe, insya Allah pasti akan na ureueng bantu ureueng fakir miskin nyoe, lam ulôn lagèe bunoe tapeugah. Tanyoe peureulèe malam nyoe amal terbaik. Meuseudeukah malam nyoe, meuseudeukah di beujai. Gohlom teuntèe ta ureueng buat meuseudeukah teungoh beungoh. Reuncana lôn peugah, banyak meusti malam nyoe 5 juta. Teukeudi 5 juta pih na malam nyoe. Tinggai sagai tapeugadôh kriet bacut sapo. Leubeh péng. Karena ata nyan teungku hana tapuwoe lam kubu. Kiban di maté nyan. Maka inoe talakèe bantu bak ureueng nyoe, nyang pat na kamera, nyang pat na proyektor, bèk rugoe ka geupeuduek. Lam laptop nyan na video rekaman, artinya wejangan bergambar, nasihat bergambar, dakwah bergambar. Di sinan na gambaran kecil. Tanyoe dari phôn lahé, peubuet tajak keunoe dunia nyoe kiban tameujanji dengan Allah. Di hadapan geutanyoe pakriban, tanyoe uroe nyoe ka trok lam donya, kiban keujadian, maka kamoe meusengaja kamoe peugöt gamba nyoe. Nyan gamba nyan kon ilusi mandum, kon ata kamoe jak cok bak filem gob kon. Nyang ladum keunyataan. Kamoe cok video, kamoe lakèe idin bak keuluwarga. Tujuan untuk dakwah, maka gambaran jih hana nampak wajah. Nyan neucireunungkan geubuta lé ureueng nyoe inoe, neusimak beugöt, ngat trang deuh, meunyo pakat peuleueh lampu neupeuleueh lampu, hana panyang 5 minét alèh 7 minét. Geulantoe lôn peugah ilôn, karena ka trok bak bab keumatian, neusimak mantong ngat bagah muphom, lôn piôh lôn, abéh ata nyan tabaca doa, tameuseulaweuet, óh lheueh nyan talakèe idin, nyang bèk neunonton keu galak-galak, coba ambilkan renungan, ingat keu droe, ingat keu ureueng chik droe, ingat keu nasib droe, ingat keu nasib semuanya. Kita tidak tinggal di sini, kita sedang bermimpi akan pulang ke syurga. Insya Allah jadi kenyataan kalau kita semuanya benar-benar sadar hidup ini hanyalah permainan. Wallahu a'lam. Duhai jiwa-jiwa yang sadar akan keagungan Rabb Pencipta alam, insafilah, saat jiwa tersadar, kita sudah mendapati diri berada di sini. Ya, di sini, di alam dunia. Tercipta sebagai seorang anak manusia, bukan sebagai hewan atau bebatuan yang hidup tanpa alasan. Kita hadir di sini melalui proses panjang yang mengagumkan. Ya, sebuah proses yang melumpuhkan logika dan melenyapkan kesombongan jiwa-jiwa yang sadar akan kehinaan dirinya. Kita berawal dari tetesan sperma yang berhasil menembus dinding rahim, lalu berproses menjadi gumpalan darah, gumpalan daging, dan tepat pada usia 120 hari di dalam rahim, di situlah kehidupan berawal saat malaikat meniupkan ruh. Seraya kita berjanji untuk hadir ke dunia memperhambakan diri pada Allah Subhanahu wa Ta'ala pemilik ruh dan jasad, serta langit dan bumi. Tepat pada detik yang telah dijanjikan, kita terlahir ke alam dunia yang ternyata kejam dan penuh tipu daya. Jam terus berdetak, waktu terus berjalan, tahun berganti tahun. Namun, janji kita dulu untuk hidup memperhambakan diri pada Allah perlahan terlupakan. Ditimbun berbagai problematika kehidupan, hari-hari kita terus terbuai mengejar dunia yang fatamorgana, kekayaan yang berlimpah, rumah yang mewah, kemiskinan dan penderitaan yang terus diratapi. Dan tiba-tiba, kematian yang ditakuti telah tiba. Dunia tinggal kenangan, taubat hanya cita-cita belaka. Sementara hutang dosa bertumpuk, perjalanan akhirat harus ditempuh tanpa membawa bekal. Duhai jiwa yang sadar akan keagungan Rabb Pencipta alam, kehidupan dunia adalah pilihan. Memilih kesenangan sesaat, lalu mengorbankan kebahagiaan hakiki, atau memilih kebahagiaan hakiki meskipun harus menanggung kepahitan dunia yang sementara. Dunia adalah perjuangan. Perjuangan untuk membebaskan diri dari api neraka dan menggapai kehidupan surgawi yang penuh dengan nikmat tiada akhir. Ya Allah, ya Rabbi, di hadapan-Mu kami bersimpuh mengakui kekhilafan dan dosa-dosa yang saban hari mengotori tubuh kami. Ya Allah, ampuni juga dosa kedua orang tua kami yang curahan kasih mereka tiada pernah tergantikan sepanjang masa. Selama ini, kepentingan dan kesibukan duniawi kami telah membuat kami lupa terhadap mereka, seakan mereka tidak pernah hadir dalam kehidupan kami. Kami telah membiarkan mereka larut dalam kepahitan dan kepedihan, seakan hilang sudah rasa iba kami untuk menyelamatkan mereka. Dunia telah menipu kami. Beuna taingat. Lampôh tanoh blang lôn keubah nyoe pat, atra lôn hareukat masa lam donya. Bak lôn mita nyan tuwoe ibadat, luhot dan mupat asabi hana. Duhai jiwa-jiwa yang terpedaya dengan kesombongan dunia, insafilah, insafilah, insafilah. Ingatlah nasibmu, ingatlah nasib kedua orang tua yang begitu mencintaimu. Meunan geulakée oleh aruwah, bak aneuk lidah nyang na lam donya. Ya Allah, kami menyadari kami tidak pantas masuk surga-Mu. Tetapi, ya Allah, kami juga tidak sanggup menahan azab neraka-Mu. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Wala aqwa 'ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirun dzambil azimi. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa 'ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirun dzambil azimi. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa 'ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirun dzambil azimi. Ilahi ya Ilahi ya Ilahi, Ilahi taubatan qablal mamati. Allahu ya Allahu ya Allahu, Allahu la ilaha illallahu. Nastaghfirullah Rabbal baraya, nastaghfirullah minal khataya. Rabbi zidna ilman nafi'an wa waffiqna amalan shalihan wa warzuqna rizqan halala wa tub alaina taubatan nasuha. alaina taubatan nasuha. Mak dan ayah, hadirin kaum muslimin semuanya, mungkin hanya 'oh noe pertemuan tanyoe malam nyoe, bak watée nyang laén. Siapa tahu kadang Allah Taala neupertemukan geutanyoe, meunyo na panyang umu neubri lé Allah. Teukeudi meunyo memang di antara geutanyoe na nyang woe bak Allah, baik lôn ataupun droeneuh, meunyo neudeungoe lôn ka meuninggai, trok beurita keunoe bak droeneuh, harapan lôn, neubacalah sikrek Fatihah keupada lôn, karena tiada yang bisa menolong geutanyoe kecuali adalah teman geutanyoe. Meunanti ureuëng droeneuh teukeudi na ureuëng nyang meuninggai na daerah nyoe, meunyo memang neuanggap lôn nyoe sebagai saudara, aneuk, keluarga, neupeutroklah beurita ureuëng droeneuh ka meuninggai. Siapa pun, teukeudi meunyo hana trok lôn jak saweue droeneuh keunoe Sabang nyoe, na aneuk miet nyoe di dayah. Lôn peugah bak awak nyoe, neukirém nama soe meuninggai, lôn yue samadiyah meusigoe trok, lôn yue baca Fatihah meusigoe trok. Meunyo ka tameudoa, meunyo ka tameusyahara, meusyahara biet-biet, tameusyahara di dunia, saling berbagi kasih sayang, saling melindungi dalam kehidupan. Tameusyahara sampai trok ngon meuninggai, artinya doakan siapa pun yang meninggai, berarti ureuëng nyang ka meuninggai nyan membutuhkan pertolongan geutanyoe. Bék tadong bak pendapat gob, ureuëng nyang ka meuninggai nyan butuh pertolongan. Bantu ureuëng nyan deungon doa. Lagée na deungoe bak naseuhat nazam tanyoe, nyan keunyataan. Asoe kitab nyoe nyang neubaca nazam tanyoe lé gurée tanyoe Teungku Khalili na lam kitab. Meunyo na watée lôn baca, tapi hana watée lé. Taci baca ngon bahasa Arab nyan ka geubaca, tapi na biet-biet lam kitab nyan. Oleh nyan, tameudoa, tanyoe beujeuet keu syedara sampai trok uroe kiamat. Tameubela-bela di hadapan Allah. Kita butuh teman. Geutanyoe butuh perjuangan yang panjang. Hék teungku bak tapeugah droe dalam dunia nyoe. Mak tanyoe nyang ka leupah kuwoe bak Allah, nyan ureuëng syik. Ureuëng syik tanyoe hana pat laén geulakée keucuali bak geutanyoe. Pakon treb malam nyoe lôn peugah haba ngon ureuëng droe? Bukan karena treb meureumpok lôn ngon ureuëng droe, ka treb hana meureumpok. Kon. Biasa meunyo ka ikheun lé pikeran lungkoh-lungkoh laju. Teutapi malam nyoe neupeusehat lôn lé Allah. Adak lagée meunoe ék lôn duek mantong walaupun barangkaban. Seumoga beujeuet keu amai di banmandum. Syedara meutuah, Rasulullah sayang. Nabi Muhammad habéh geupreh geutanyoe, "Bék lé neupeumalée Rasulullah. Wahai aneuk muda meutuah, bék kapeumalée Nabi Muhammad." Nabi malée ngon Allah. Meunyoe tanyoe ka peubuet maksiat, bagi Rasulullah ingat, han geuneuk banda. Watée geuhôi geutanyoe Nabi na inan, geusidang geutanyoe dum salah. Hana geuteuhom muka Rasulullah. Malée geutanyoe. Jadi, hentikan kejahatan, bék lé neupeubuet maksiat, bék lé neupeubuet salah. Neumeudoa keu lôn, beu ék lôn peubuet lagée lôn peugah, lôn doa keu ureuëng droe. Teungoh uroe kiamat, tameubela-bela, tameubantu-bantu lagée taduek malam nyoe beumeusapat geutanyoe singoh, insya Allah dalam syurga. Beugeupeuteumé geutanyoe lé Allah Taala dalam ridha. Bék neumeupaké-paké, bék neumeudawa-dawa, sabe-sabe saudara, sabe-sabe tetangga. Hana musoh tanyoe dalam dunia nyoe. Kita orang Islam, kita saudara. Allah Taala ka lheueh geupeugah tanyoe saudara. Soe nyang na pernah meudawa di antara geutanyoe malam nyoe demi Rasulullah, demi Allah, neumumat jaroe keudeh bék lé neupaké. Jangan ada dendam. Bék rhot geutanyoe dalam cinta terlarang. Artinya Allah geularang geutanyoe mencintai yang selain Allah. Rasulullah geupeugah, "Bék kagalak peue laén keucuali kagalak, hai hamba Allah, umat lôn nyang lôn galak ilôn." Meunyoe Nabi sayang keu geutanyoe, tanyoe beusayang keu Rasulullah. Nabi geutem dumpeue demi geutanyoe. Watée geutanyong lé malaikat, "Muhammad, gata na jatah saboh doa. Meudoalah Muhammad. Doa nyan na jatah gata inoe lam donya lagée nabi-nabi laén. Nabi Nuh na doa saboh geuteurimong lé Allah. Baroe jih Nabi Nuh ka lheueh geumeudoa, kareuna han ék lé geungieng ureuëng peubuet maksiet. Kareuna kafé nyoe ka meurajalela, geumeudoa lé Nabi Nuh, "Beun lham donya nyoe." Geupeulham lé Allah, geukeubah ureuëng beriman mantong. Nabi Nuh geuteurimong doa, Rasulullah juga geuteurimong. Teutapi watée geutreun Jibril lagée peugah, "Muhammad, na doa jatah gata saboh. Meudoa Muhammad barangkapeue mantong, doa nyoe geuteurimong lé Allah." Pajan geutawar nyan lé Jibril? Watée Rasulullah dalam keuadaan meukarat, watée Rasulullah dalam keuadaan dilét-lét lé ureuëng kafé, dipeuhina lé ureuëng Meukah. Peue geukheun lé Rasulullah? "Wahai Jibril, neupeugah bak Allah, meunyoe memang Allah Taala bak lôn nyoe geuneuk teurimong doa, meunyoe Allah Taala geuneuk teurimong doa lôn nyang saboh nyan uroe nyoe, hana lôn meudoa uroe nyoe, wahai Jibril. Kalau memang Allah Taala na neubri jatah keu lôn saboh doa untuk lôn meudoa barangkapeue, maka lôn hana lôn meudoa ata nyan uroe nyoe di dunia, teutapi lôn akan lôn meudoa ata nyan singoh di hadapan Allah uroe kiamat. Saya akan bermohon pada Allah, 'Ya Allah, neupeuseulamat umat lôn daripada apui neuraka. Ya Allah, neupeuramé umat lôn dalam hidayah Droe. Ya Allah, jangan biarkan umatku berada di neraka. Biarkan umatku itu berada dalam syurga.'" Nabi han geumeudoa keudroe. Geukeubah doa nyan keu geutanyoe. Cuman geutanyoe nyoe peue hana tateupeue droe teuh. Hai aneuk dara meutuwah, bék lé kapeumalée Rasulullah. Tanyoe nyoe aneuk ureuëng Islam, umat Nabi Muhammad. Kita punya orang tua. Bék peumalée ureuëng syik ngon Allah. Bék peumalée mak ngon yah ngon Allah Taala. Malée geutanyoe ngon Allah Taala. Dan geutanyoe juga akan sengsara dunia dan akhirat. Siapa pun kita pernah salah, bertobatlah. Allah Taala geuteurimong tobat geutanyoe. Dan soe di antara geutanyoe nyang pernah salah, tateupeue tanyoe na salah gob, bék takucilkan ureuëng nyang ka salah nyan dalam kehidupan. Tetapi ajaklah mereka untuk berbuat baik, karena dalam Al-Quran geutham ureuëng salah hana geubi ilanya, ureuëng salah nyoe geuyue bina. Allah Taala mantong geuyue tobat. Seumoga nyang lôn peugah nyoe meuyum keu lôn, meuyum keu ureuëng droeneuh, geupeuseulamat geutanyoe lé Allah dunia dan akhirat. Beugeupeuselamat iman tanyoe watée meuninggai beuna dalam makrifat. Bék lalée geutanyoe deungon donya nyoe, bék lalée, bék lalée dan bék lalée. Udeb tanyoe kon inoe. Udeb tanyoe kon inoe, gampông tanyoe kon nyoe. Gampông tanyoe ipat di syurga. Siapa yang telah memilih dunia, maka haram mendapatkan syurga. Siapa yang berpaling daripada dunia, Allah Taala akan putar haluan geutanyoe untuk tinggai dalam syurga. Bék taseutôt Iblih. Nek tanyoe kon Iblih. Iblih dari neuraka, bék taseutôt Iblih. Iblih karena iteupeue droe geuwoe lam neuraka, ipakat tanyoe bék tinggai sidroe. Bék neupeudeh. Apapun ceritanya, jangan dengarkan bisikan setan. Dia butuh teman berada di neraka. Iblih digoda geutanyoe deungon dunia nyoe. Nyang keujeuet mangat ngon dunia nyoe, na ureuëng bela, na makhluk, na Iblih tukang dukung. Tanyoe nyoe tawoe dalam syurga hék teutatih-tatih, berjalan dengan kaki, ngon tapak tajak. Duroe cukup jai jalan woe syurga, tapi bersabarlah. Jangan pernah katakan lelah. Nyang bék tapeugah hék that ka kujak, hék that mita syurga. Jangan katakan itu. Karena siapa pun kita akan pulang ke rumah. Adak hék teungku tanyoe bah tawoe u rumoh. Kiban taéh bak jalan, kiban taéh lam uteuen, kiban taéh lam laôt, kiban taéh lé geutanyoe nyang kon di rumoh droe. Tiada tempat tinggal yang tenang kecuali lam rumoh droe. Rumoh tanyoe kon donya nyoe, rumoh tanyoe syurga. Adak hék meudarah-darah tapak, adak meukarat, adak teuthét lidah. Jangan pernah katakan lelah. Telan kesusahannya. Uet, siat sagai tamuet ata nyan. Bersabarlah. Insya Allah, Allah Taala akan memudahkan geutanyoe untuk trok dalam syurga. Maka rekaman nyang neubaca nyan, mak droen membutuhkan pertolongan. Mungkin droen ka yatim, lôn yatim cit teungku. Meunyoe lam kawan nyoe na nyang yatim, tanyoe sama yatim. Lôn na ayah lôn lam lampôh jrat, nyang keujeuet lôn duek malam nyoe, lôn hadiah ata nyoe keu ureuëng syik lôn, apalagi malam nyoe malam Jumat. Dan droen juga na ureuëng syik. Kadang-kadang jiôh deungon ureuëng syik ideh gampông. Ideh gampông kon inoe, tayue keunoe tajak meurantau. Nyoe droen meureup padum goe meurantau ka. Gampông droen palaé, keunoe neujak meurantau neujak mita raseuki. Tanyoe na reuncana woe gampông, kon gampông nyan, na gampông droe teuh. Ipat lam syeuruga gampông tanyoe. Lam kubu sama lagèe inong, piôh siat. Tapreh pajan meusapat ureueng, geukumpulkan di alam barzakh lé Allah untuk menuju persidangan yang sebenarnya. Maka jangan lupa, syurga dan neraka menanti kita. Maka pilihlah dengan seksama mana yang geutanyoe setujui di antara dua tempat yang dipilih oleh Allah. Kalau pilih syurga, pilih Allah. Pilih neraka, pilihlah musuh Allah. Semoga geutanyoe nyoe seulamat. Teukeudi meunyoe droeneuh neuneuk tamah infak kepada pergerakan BMU, BMU nyoe tak akan bergerak tanpa bantuan masyarakat, tanpa harta ureueng droen BMU nyoe hana bergerak. Meunyoe teukeudi lagèe tapeugah bunoe, teukeudi inoe Sabang nyoe na yang mau mengurus BMU, artinya mau bergabung, tunjukkan di mana tempat, teuh rumoh nyang payah tapeugöt, péng tamita lagèe tamita malam nyoe, takirém donasi bacut-bacut sapo, intang teuh gampông, sapo alamat, cok data bupah, kirém keudeh keu kamoe u pusat, neukirém bak lôn, tapeutamong droen dalam grup, talakèe persetujuan ayah Jinieb ataupun ayah Sop, karena yang bertanggung jawab penuh ayah Sop dalam BMU. Meunyoe di lapangan lôn, lôn ketua BMU pusat. Le ka neupeugöt rumoh biya baru 40 boh. Nyoe nyang teungoh tapeugöt na lapan boh. Tapi gohlom jeuet, teungoh tamulai. Thôn 2019 tapeugeunap bak Lumbôi 40. Nyang teungoh meupeugöt di Pigli, di Sigli, di Gampông Panté Garot, Indrajaya. Dan nyang teungoh meupeugöt di Ilot, Ilot Mila. Ilot rumoh aneuk yatim, di Panté Garot rumoh ureueng gasien. Dan na u Aceh Timu saboh, reuncana di Bireuen saboh, Lhokseumawe saboh, óh lheueh nyan na dalam jatah Aceh Besar, óh lheueh nyan na dalam jatah adalah Aceh Barat. Meunyoe memang pakat, keu contoh tapeugöt inoe Sabang tapi beupakat mandum mak. Kiban pakat, tajok péng bacut sapo, 'et ukuran sép keu rumoh nyan, tameuripée-ripée péng, 10-10 ribée sapo. Rumoh BMU setiap rumoh 10 ribée. Insya Allah, watée teukumpul, ada orang yang bertanggung jawab siap mengutip, nampakkan di mana rumah, beuna tanoh meubacut, teumpat tapeugöt rumoh, meunyoe hana tanoh geuh, berarti tajok tanoh tanyoe meubacut, tabi hibah, surat, beuleungkap, insya Allah akan tabuktikan orang Aceh adalah makhluk yang punya sosial sebagaimana amanah Allah, amanah Rasulillah. Geutanyoe punya sejarah. Kita bukan menciptakan sejarah baru. Nek geutanyoe ka lheueh geupeugöt sejarah, dua boh kapai geubloe keu Indonesia, nek tanyoe pernah geubloe tanoh kon di Aceh, di Mekah. Aceh Serambi Mekah, karena di mana-mana orang Asia geujak u haji melalui Aceh, pelabuhan, labuhan haji, nyan rot nan geuék kapai untuk geujak u Mekah. Dari Thailand, inoe di Aceh piôh, geubeuet manasik haji bak Teungku Chik di Anjong, di Peulangkahan, Kedah, Banda Aceh. Inan piôh, gobnyan peubeuet, trok keudeh meunoe neupeubuet. Dari Jawa, dari mana, dari Malaysia, dari Singapura, di mana-mana, maka piôh di Banda Aceh. Dari Banda Aceh baru geuék feri. Na nyang ék, na nyang jak ngon gaki, na nyang jak ngon kuda, meunurot keukayaan bak watée nyan, na nyang jak ngon geulita apui. Piôh di labuhan haji baru beurangkat. Geukheun Aceh Seuramoe Mekah, karena dari Aceh geujak keudeh u Mekah. Meulalui tanoh Aceh, geulingkeue laôt geujak u Mekah. Nyan nek tanyoe beureuji. Pakon geutanyoe uroe nyoe jeuet keu ureueng bangai? Pakon geutanyoe uroe nyoe hana tateupeue seujarah? Maka keumbalilah. Keumbalilah keukayaan nyoe, keukayaan moral. Keumbalilah keukayaan maruah Aceh ngon geutanyoe uroe nyoe. Pinah kriet, peuleumah göt, peuet péng langkeh, göt lom Aceh nyoe, göt lom Islam nyoe. Bék neupreh bak po nyoe, bék neupreh bak po jih. Hana mungken. Peumeurintah na, tapi meunyoe mandum han ék geutanggapi. Karena ureueng le that. Meujuta boh di Aceh rumoh, meureutôh ribée boh. Nyang ka reuloh nyang payah peugöt, nyan gohlom tapeugah ureueng hana rumoh. Meuinoe pih tu. Lé wali kota meunyoe sidroe geumeuninggai, hana geupike. Le that teungku nyang payah tateumeugöt. Apalagi tanyoe di Sabang nyoe pun datang. Tetapi meunyoe tameutem-tem, insya Allah siapa pun akan bisa menjalani kemudahan nyoe kalau seandainya kita berjalan bersama. Insya Allah, bak watée nyang laén akan taduek lom, tabahas lom, akan takupas lom secara tuntas menurut kapasitas geutanyoe. Kalau seandainya kita mau, pasti kita bisa. Wa'tasimu bihablillah wala tafarraqu. Cok ata geuyue lé Allah, kubah nyang hana galak Allah. Sepakat, jak ramé-ramé. Meunyoe hana peukat, nyang bék tatamah dawa. Nyang na seunang, gob gara-gara ingin tanyoe meudawa. Maka hanya 'oh noe, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na gurée, tabaca doa. Mantong Abu Raja ini. Keubeureukat.